Alhamdu wa syukru lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahu maulanal azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil, sahhil alaina ya Allah bikulli asir, bijahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe banmandum, sehingga pada malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe ka beurada di dalam lingkungan, di halaman meunasah Gampông Buga, Bungkak. Teuingat lôn keu Habib. Teuingat lôn keu Habib. Allahumma ghfir lahu. Allahumma shalli wa sallim. Gampông Bungkak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat dan nikmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang lôn tuan muliakan, Ketua Tasafi beserta segenap pengurus dan anggota jamaah Tasafi kecamatan Gampông Bungkak. Nyang lôn tuan muliakan Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh tokoh masyarakat, juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh laskar FPI nyang ka berhadir bersama geutanyoe. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe berjalan lancar, hana gangguan sapeue, hana halangan sapeue. Sidang jamaah nyang dirahmati Allah, nyoe hana baca kitab, hana lôn eu. Laén kitab na lôn ba. Hana. Kalau lôn eu, ya, gula ai. Na lôn ba kitab Tajul Urus. Ka geuceuramah. Sidang jamaah nyang dirahmati Allah, ngon mata ulée takalon. Takalon ngon mata ulée tarasa lé geutanyoe ureuëng Islam. Suasana inoe di mana-mana tidak berpihak kepada Islam. Nyoe kah? Ka nyoe, ka na neurasa teuh. Meunyoe hana neurasa, berarti ka keubeuh. Ka keubeuh, tiga that geujarong keubeuh. Di mana-mana suasana, kon hanya di Indonesia, di dunia. Islam nyoe teusudut. Nyoe bék jeuet keu susah nyoe. Nyang peureulée peugah. Nyoe untuk membenarkan peue nyang ka disampaikan oleh Rasulullah. Dan tanyoe ubit nyang ka, rayeuk nyang goh. Aléh teuh nyang jroh pulang keu Rabbana. Ubit nyang ka, nyang keujadian konflik 30 thon, ubit. Ubit nyang ka, rayeuk nyang goh. Teuh nyang jroh pulang keu Rabbana. Maka geutanyoe beusiap-siap. Beuna peusiapan. Peue peusiapan? Sabab mandum geutanyoe maté. Beuna peusiapan untuk menghadapi kematian, yaitu ilmu dan amal. Nyoe bék na neupike ilôn jak pakat ilmu prang ureuëng meunyoe hana. Ilôn hana jurusan nyan. Ka. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, meunyoe ka lheueh neudeungoe, taingat, taulang keumbali, meunyoe hana gohlom, berarti beujeuet keu catatan buku baroe. Al-mu'minu baina khamsi syada'ida. Mukminu, ureuëng meuiman, nyoe kon keu ureuëng Aceh geupeugah, kon keu ureuëng Indonesia geupeugah, kon keu ureuëng Malaysia, al-mu'minu, ureuëng beriman. Baina khamsi syada'ida, di antara limong keususahan. Limong boh nyang paleng brat nyang tahadapi ureuëng Islam. Peue keuh ureuëng Islam nyang na di Timur Tengah, nyang na di Eropa, nyang na di Amerika, nyang na di Asia Tenggara, nyang na di Aceh, nyang na di Indonesia, nyang na di Malaysia, ateueh nama ureuëng meuiman, limong boh keuseungsaraan nyang geuhadapi. Nyoe deungoe beugét. Ibu-ibu deungoe beugét. Bak droeneuh, droeneuh nyang inong-inong nyoe droeneuh tiang neugara. An-nisa'u imadul bilad, ureuëng inong tiang neugara. Meunyoe gét ureuëng inong, gét nanggroe, meunyoe brok inong, reuloh nanggroe. Kon bak kamoe. Ka? Nyang peutama, al-mu'minu yahsuduhu. Ureuëng meuiman nyang deungki keu ureuëng meuiman, sabe-sabe Islam teuh. Hah? Sabe-sabe Islam teuh. Nyang bagian murot, sabe-sabe murot. Nyan dukon murot, dukon patah. Nyan deungki keu dukon patah laén lom nyan. Bagian meurajah, nyang kon murot, dukon meurajah, ruqyah. Nyan sabe-sabe meurajah ageueng meudeungki-deungki. Ureuëng meukat. Sabe-sabe meukat deungki. Hasad, deungki. Peue deungki? Deungki nyoe tacita-cita lé geutanyoe nikmat nyang na bak ngon teuh beugadôh bék na lé walaupun hana rhot keu geutanyoe. Nyan deungki. Pokok jih seunang gob susah geutanyoe, susah gob mangat taéh, mangat teungeut geutanyoe. Ureuëng meukat sabe-sabe meukat deungki. Ureuëng murot, dukon murot, sabe-sabe murot teutap nyan deungki keu ngon, teutap hana paih gob murot. Nyang bahaya nyan kalon teungku ngon teungku pih dengki. Nyoe kan? Ustaz ngon ustaz dengki. Bak kantô bupati, sabe-sabe peugawai pih dengki, bak rumoh sikula pih na dengki, panitia meuseujid, sabe-sabe panitia meuseujid dengki. Teungku sabe-sabe teungku dengki, geupeugah lé ureuëng tuha, cicak iwét-iwét iku keululu lam kuyeuk tamé. Meuhana trok nafsu, adak teungku pih beungéh. Nyang keuna lam gampông. Meunyoe neupeugah hana pih hana patéh. Bék neupeugah nyan kana ureuëng sah bak lôn hana, tasafi nyoe keu nyoe tuha. Peugleh até ureuëng. Tasafi, tasawuf, tauhid, fikih. Tasawuf ini bék tasawuf. Ha, nyang jak cok tarekat tu beubeutôi-beutôi. Bék na peugah pan cok tarekat bak Jibril nyang ka pungo droe. Nyang payah taranté tu. Nyang meunyoe na anggota tasafi peugah gacok tarekat bak Jibril, nyang ka brat nunggu. Nyang urusan laskar laju. Ka jeuet ba rumoh sakét geudeh-geudeh, rumoh sakét Banda Aceh nyang u likot bak jalan Kakap. Nyang sôk bajée seragam keunan. Bak rumoh sakét nyan rukok-rukok jeuet pinjam. Ka lé. Jadi sesama Islam kuéh meupaké. Nyoe takalon nyoe. Realita takalon, nampak takalon. Mai peugah lé gob, keupeue sabe-sabe Islam tameupaké? Hai ka lagée nyan neupeugah lé Rasulullah. Teuma nyang tamita lé geutanyoe para peungurus tasafi dan jamaah tasafi, bék roh geutanyoe nyang lagée nyan. Contoh-contoh nyang hana gét nyang neupeugah lé Rasulullah kiban cara beuteuhindar bak geutanyoe. Maka sabe-sabe lé geutanyoe ureuëng Islam lagée nyoe. Maken le dayah lam gampông, maken hampah. Di teungku nyoe laén geupeugah, di teungku jéh laén geupeugah, sehingga masyarakat mumang. Nyang keujeuet geutanyoe sabe-sabe teungku beupaih. Beupaih. Nyang gét cit kon paih, beudua blaih paih. Hah? Masing-masing beuteupeue posisi droe masing-masing. Nyan, nyang peutama. Nyang peutama, al-mu'minu yahsuduhu. Nyang keudua, wal kafiru yuqatiluhu. Kafé nyoe ipoh geutanyoe meuiman. Beurangkapat jeuet taduek. Beurangkapat nanggroe, beurangkapat jeuet gét tameungon ngon kafé, ya ujong-ujong nyoe kafé ipoh geutanyoe. Hana pun harab. Hana pun harab, kafé nyoe teutap ipoh. Peue keu jih Yahudi, peue keu jih Nasrani, peue jih komunis, peue jih Rusia, peue jih Amerika, peue jih Cina, ateueh nama kafé geutanyoe ipoh. Nyoe takalon nunggu. Lawét nyoe Rusia gét keu ureuëng Islam kareuna ka lheueh bhôi ngon prang dingin. Tapi dom na ureuëng Muslim Afghanistan nyang ipeuhabéh lé Rusia awai. Meunan cit Amerika. Dom na ureuëng Afghanistan, dom na ureuëng Suriah, dom na ureuëng Libya ipoh lé kafé Amerika tu. Hana peue meungon ngon kafé. Hana peue meungon ngon kafé tu. Hana peue coba-coba. Cuman persoalan jih uroe nyoe geutanyoe ureuëng Islam hana sadar. Geutanyoe ureuëng Islam, neugara-neugara Islam nyoe le that piep dat kafé. Kareuna le that piep dat kafé, maka geutanyoe hana beurani lé. Ureuëng Aceh jameun pantang ngon kafé nunggu. Pakon han geusôk luweue panyang ureuëng Aceh, karena isôk, nyang na sôk luweue panyang jameun Belanda. Sehingga lé ulama-ulama Aceh geupeuhareuem luweue panyang, pakon, sebab saban ngon kafé. Keju. Keju pajoh ruti. Kalon keju lôn deungoe seujarah Aceh Rayeuk, geutak-tak lé ureuëng tanyoe jameun, geupeugah utak kafé. Padahai keju. Karena nyan makanan Belanda, iboh lam kaleng nyan geutak-tak, utak kafé, geutak-tak, geutek-tek. Dumnan anti benci keu kafé. Peue bangai ureuëng jameun, meunyoe bak lôn carông. Geutanyoe harus fanatik keu agama nyoe. Modal terakhir untuk peutheun agama fanatik. Maka bék that neumeungon ngon awak liberal, bék that neudeungoe peundapat ureuëng geutanyoe meunoe bak brosur nyan ka ituléh nama tek-tek pulan-pulan, titik dua. Agama ka ituléh agama Islam, Katolik, ha? Protestan, Hindu, Buddha. Ureuëng geutanyoe hana panyang geupaham nunggu. Nyoe cit neupeukafé geutanyoe, tanyoe ka iteupeue geutanyoe Islam, peue jak tamah Hindu Buddha lom. Kantong-kantong itu. Meunyoe tanyong bak lôn fanatik lagée nyan peureulée tapeulara nunggu. Peureulée tapeulihara ureuëng fanatik lagée nyan. Peureulée cit, hai kon lôn peugah ilôn untuk ya teumeuteut kon. Tapi saboh saat untuk bela agama ureuëng-ureuëng lagée nyan butuh. Geutanyoe nyang le that peugah haba nyoe, sipané na lom nyoe ka jeuet keu tokoh ata hareuem dulang pruet. Ka jeuet keu anggota dewan, ka jeuet keu nyoe, ka jeuet nyang anggota dewan, pih kon dewan mandum ladôm lé kemah na nyang lagée hewan ladôm beurot. Mawah kah? Mawah. Hana lé tanyoe, tanyoe nunggu lagée nyan cit. Hana taroh na bak gob. Maka hana beuhe lé menyuara keubeunaran amar ma'ruf nahi mungkar. Hana teujeuet lé. Pakon hana teujeuet lam pruet hana beutôi. Beuhe ureuëng kon gara-gara badan ubé gajah kon. Bék pike rah beuhe ureuëng kana raya panyang, oh, lam teuntée. Oh, ta-eu badan ureuëng raya panyang, oh, keureuteng. Hah? Ta-eu boh sapai geuh nyan, hah? Ubé-bé bosoh, ubé bosoh Muhammad Ali. Hah? Musang iklik malam payah, payah éh ureuëng ranjang ya pike burông. Geusuwon, ata meunyoe ureuëng geusuwon bak jruon meujak meujak. Ureuëng geusuwon bak jruon meujak-meujak, beuhe ureuëng ka raya badan. Beuhe bak até. Na neumpat kalon Abu Seulimum. Meunumpak kalon ureuëng nyoe. Abu Wahab Seulimum, ayah Abu Lutfi. Hana rayeuk ureuëng nunggu. Ubé teun ureuëng. Meunan kalon aneuk geuh nyan wakil bupati Aceh, Aceh Rayeuk inoe, Walid Husaini nyang keubeue nan. Beuhe. Nan ruban beuhe. Abu Beureuéh, nyoe seujarah jameun. Heh? Geureumpok seupôt ngon kurah kitab lé Abu, geugrob bam seupôt. Geutampa ngon kurah kitab. Sabab Abu Beureuéh nyang dudoe ka le that geupeugah nyang kon-kon. Ka le that hareuem, ka le that bid'ah kah? Karu bak meuseujid Seulimum. Abu Beureuéh tokoh Aceh, muphom seupôt. Nyoe kon beujeuet nyoe seujarah. Nyan lôn peugah ureuëng beuhe. Kon bak rayeuk. Beuhe. Salah saboh nyang istiqamah Abu Seulimum, nyan hana lé tanyoe inoe. Bantuan peumeurintah hana tueng. Hana tueng dah, hana, anté hana tueng. Hana jeuet keu masalah, lôn hana meuhajat. Neujak jok bak dayah laén nyang meuhajat. Tapi dayah le. Abu Lam Ateuk lagée nyan cit, beurani. Jadi, kareuna ureuëng nyoe hana that ngon peumeurintah ka lawan. Ka lawan pih ngon peumeurintah. Biasa-biasa mantong, cuman pemberian pemerintah han geutueng, sehingga ureuëng nyoe berani dalam gobnyan menegur, memberi masukan kepada pemerintah walaupun kreueh. Nyan. Jadi, beuhe keumbali, beuhe nyoe kon bak rayeuk badan geutanyoe. Beuhe nyoe dalam até. Ureuëng di Aceh pane na rayeuk-rayeuk that. Kan jareueng nyang rayeuk-rayeuk that ureuëng di Aceh. Tapi nyang muprang jameun, moto tang geutak ngon parang. Bahaya ureuëng Aceh. I Aceh meunyoe deundam, meunyoe peureulée lôn peugah sejarah. I Aceh meunyoe berbicara deundam kon meu ureuëng. Keubeue deundam. Nyoe jareueng lôn peugah. Ilôn thon 90 beurangkat dari Samalanga. Payah jak u Banda Aceh meungungsi siat. Sabab watée karu thon 2000 nyan ka sibak rukok treuk. Nyoe thon 90, sibak rukok tajok keu awak nyoe kan keumah teuh. Sibak rukok jeuet jok keumah. Thon 2000 sibak rukok treuk ka ramase. Ukeue na laén lom, bék keunong beungeut. Nyoe lakée meu'ah meunyoe na. Haba-haba bangai bék lé peugah kaseb. Ha? Lôn jak daerah Lhoknga. Lam Cuk. Banda Aceh zona aman watée nyan. Nyang karu kan Pidie Utara sampai Aceh di Timu. Lôn jak keudeh geuceurita tu. Nyoe lôn peugah, lôn ceurita bak droeneuh. Awak ureuëng Lhoknga, basa Lhoknga. I Aceh nyoe, nyoe bak gampông nyoe geupeugah, gampông Lam Cuk. Toe keudè Bieng. I Aceh nyoe bék ilée ureuëng geupeugah, keubeue deundam. Kiban peugah keubeue deundam? Geuceurita. Gobnyan ka umu 15 thon watée keujadian nyan. Jadi na sidroe ureuëng geutak ma keubeue maté, kareuna ipajoh padé geuh. Maté ikeue aneuëk. Óh dudoe peugét peurdamaian, aneuëk keubeue nyoe rhot keu ureuëng tak. Ka rhot keu ureuëng tak. 2 thon keumudian, ka jeuet meu-ueh, aléh dua, aléh, pokok jih ka jeuet meu-ueh keubeue nyoe. Lheueh geuplôh meunue, gobnyan geutak bulée ateueng, dikeubeuet meurot bacut-bacut, itajoe ateueh gobnyan ipok, maté ureuëng nyan. Maté. Hana lam seujarah keubeue ipok po sampai maté. Maté. Ureuëng nyang teulibat dalam kasus penyelesaian peudamé nyan, teuingat geuh. Oh, rupanya lagée nyoe. Lagée nyoe kareuna geutak yah hai, geutak ma hai, pane yah hai. Hah? Geutak ma lé keubeue nyoe ikeue aneuëk, aneuëk itanda ureuëng tak, maté tak. Igila-gila lé keubeue. Nyoe keu Aceh bék macam-macam. Dan ata nyan hana glak ureuëng tanyoe Aceh. Nyan beu jiteupeue. Lé peumeurintah beu jiteupeue akai ureuëng Aceh. Walaupun ka lagée nyoe nyang ka glak, maksud ka tapeugah-peugah nyoe ka, adak ureuëng nyoe pih na cit nyang beureuguih. Nyan meumudah lom nyoe, nyang keu bék ureuëng gaho. Nyan akai nyoe Aceh nunggu. Keubeuranian ureuëng Aceh hai pike, sabab nyoe meujampu nyoe. Nyang le nyoe dari Timur Tengah, dari Yaman. Dari Irak, ureuëng Irak pun teuh Saddam Hussein pun tanyong. Nyang keuluwarga Abu Taneuh Abee, nyan dari Irak. Abu Wateuh Matang pun na? Awai Keutah, Irak. Habib Buka, mungken nyan dari Yaman, Tarim. Jadi beuhe-beuhe that geutanyoe. Bék ilée ureuëng, Binatang denda. Ka. Nyang keudua pakon? Keuadaan geutanyoe umat Islam lagée nyoe, wa kafirun yuqatiluhu, kafé poh geutanyoe. Taneuk poh jih hase nunggu. Neu kiban trang-trangan lagée awak Perancis dihina Nabi geutanyoe. Lé geutanyoe kiban cara inoe, nyang ék, nyang jeuet taboikot, taboikot. Nyang han ék, bék cit. Meukeu inoe, iya. Nyoe peue-peue iya nyoe. Pakon hana urak lé. Pakon bangai. Kana iya meunan kuah, keupeue iya sangkilat nyoe. Tarom hana mangan tu. Cok, teungoh beungéh ku kafé lagée nyoe. Nyang peutama iya nyoe beungéh ku. Iya kana meunan kuah. Keupeue meucéh dah kafé? Kana iya ya dara keunoe dak safi na iya ya dara Yayasan Dayah Bersaudara. I geutanyoe meunyoe pre gambe pi leumah, hai kupike, bro. Sang iya pre sang. Geutanyoe Aceh meunyoe pre gambe leumah nu. Payah that Aceh lheueh tsunami nu. Nyang peunteng na bantuan di Aceh. Lheueh tsunami. Ilong kayém lôn peugah-peugah beurokon. Na itamong NGO luwa meuseue bak geutanyoe kah? Nyoe meurumpok bantuan. Ureuëng-ureuëng nyang pernah stres. Bék takheun pungo gasa bacut. Iplueng keunan cit treuk. Ureuëng-ureuëng nyang pungo, nyang na geujala pungo. Hah? Ureuëng LBH, Lembaga Bocoh Halôh. Hah? Nyoe na bantuan dari NGO Jerman meuseue. 25 juta. Harus segera mendaftar, beuna surat rekomendasi dari rumah sakit jiwa. Nyoe inoe hat iteubiet aturan, inoe hat beredar bak Facebook. Dalam jangka 2 uroe. Nyan beuneuteupeu lôn. Pram prum, pram prum, rumoh sakét jiwa, dokto gohlom trok, peutugaih gohlom trok, ureuëng ka peunoh di luwa. Jak lakée surat. Jak bak dokto. Bapak neupeugah surat keu lôn. Peue surat? Hai lôn, lôn teurimong bantuan dari NGO. Peue bantuan? Hai keu ureuëng nyang na pernah pungo, nyang na geujala pungo, mantan pungo. Ha, ci tamong dalam. Geupareksa lé dokto, dipareksa. Putra takheun, i-scanning ikheun putra ikheun. Hana tu'oh ilôn urusan dokto. Ha? Ha, scanning. Ha, di-swab. Ha? Nyoe beureh ron, hana nyang dempet. Mandum ayo-ayo beureh mandum, hana, ron hana, sehat-sehat ron. Nyan ban na ureuëng peugah, bai peugah dokto sehat kan? Puam isoh jeundela, ikheun lé ngon ka jeuet neujok bak. Nyoe ka meungamuk. Eh? Neujok laju, golai teumeutot, peugah ju surat. Dum nan ka ureuëng tanyoe meunyoe bak péng tamong. Nyang lôn peugah dum nan ka. Hana lé takira geutanyoe, asai geutanyoe geupeugah lé ureuëng tuha. Meunyoe bak péng teubiet teuh bingong-bingong. Meunyoe bak péng tamong ruméh muka. Meunyoe teubiet-teubiet peugah haba. Tapi nyoe bak péng tamong ruméh muka geutanyoe. Nyoe bang. Maka hana beuhe lé. Maka hana beuhe lé geutanyoe dalam menegakkan kebenaran. Jadi dua yang menjadi tantangan geutanyoe ureuëng beriman, yaitu kafé nyang dipoh geutanyoe. Ho nyang tajak jeuet. Beurangkapat nanggroe jeuet taduek, teutap kafé poh geutanyoe. Cara jih putra, lagée ie kuah bék lé kaseb. Nah, lagée SGM hana pat tatré, hana pat hase nyan. Nyan ata awaknyan. Eh? Ata Perancis ilôn deungoe ata nyan. Susu-susu nyan. Sebab meunoe tanyoe pih leumo hana teupeulara lé. Oh tabi susu leumo pih keu aneuk, cukôp aneuk-aneuk lagèe akai leumo nyang pih hék cit. Pokok nyang jeuet hindari. Meuseu lagèe ié mineral, na Mon Aqua, ataupun Patani. Nyan gaya na geuboh zakeuet. Phon Patani ureueng kamoe, ureueng Tanyongan, ureueng gampông, ureueng Samalanga. Na ié Ayah Dara, ata dayah. Na ié laén-laén lom nyang ata lokat nyan mantong. Meunyoe peusawat, mantong peusawat awaknyan hana peusawat droe teuh. Eh? Kiban tapeugah teuma? Geulita apui pih tanyoe teubatas. Geulita apui kon listrik, tanyoe nyang geulita apui pakai listrik, kan bèk ilèe dan pakai listrik, geulita apui tapakai gosok le listrik. Kiban tapeugah? Lom nan maju geutanyoe. Hai kiban tapeugah teuma? Ya? Nyang mantong meuputa-puta geulita apui nyan hana lé. Ho kai bang? Kan mantong bak thon. Kan payah peugah han pulo bèk meugeuratan. Kan nyang hana ngui lé keudeh u jéh laju. Nyang pèh-pèh parang pat tu. Tanah pasir laju keudeh. Ha, ijok bèk ya rampok. Ijok lé pemerintah hai keudeh laju. Bu nyang peureulèe pèh keupideung, saban kadang ukeue peureulèe keupideung. Nyang keurincong. Akan busoe mandum mupat beunapak ngui, nyang paneuk keu geucanang, nyang panyang keu geutambu. Nyang masalah. Ka. Jadi, kembali. Beuhati-hati geutanyoe jamaah tasafi nyoe. Kira-kira sigoe treuk lôn ulang nyang jeuet bèk tapakai, bèk tapakai. Dan tanyoe pih bèk meunoe pih. Bèk até beungèh keu Jepang hana sôk silop Jepang pih kon cit. Tapi bèk dhop. Ilôn meunyoe ié anti ilôn meunoe, sabab le ié ureueng Aceh. Ya, bi anti ilôn. Amphon laén jép ié u. Keupeue na? Ié Aqua memang na saham keu Yahudi. Memang mandum saham keu awaknyan lé nyoe. Tapajoh kueh pih keu awaknyan cit. Yakni geutanyoe pih meunyoe kon taki. Hah? Ha, jih. Kueh beukueh nyoe neupeugah dugok-dugok mantong. Nyan ya awak inong geutanyoe pih meudugok, geutanyoe peugah lé. Ka abéh maju. Neupeugah empieng-empieng mantong hai mi keu jajan aneuk. Hah? Hantai jai gula, bah empieng pajoh. Nyoe dugok han jeuet lé timphan klo hana jeuet nyoe ka hana meuleudôk peue. Kueh beuruti-ruti ata produk gob mandum. Ilôn hawa lôn deungoe. Hah? Entah darah salé nyoe. Sehat keudeh indeh pajoh di jameun kah? Nah, ka. Nyang keulhèe, pertama, mukmin, sesama mukmin geutanyoe dengki. Nyang keudua, kafé nyang poh geutanyoe. Nyang keulhèe, munafiqun yabghiduhu. Munafék nyoe beungèh keu geutanyoe, nyoe nyang leubeh bahaya. Meunyoe kafé ka jeulaih. Tapi munafék nyoe bahaya. Nyoe nyang hék tahadapi munafék. Tapike meuiman rupanya reuloh. Nyoe inoe berkembang munafék di mana-mana nyoe. Hah? Di mana-mana nyoe beuhati-hati nyoe. Munafék nyoe kon bubé dua jam nyoe. Seureukab dua muka. Keunoe pitoe keudeh pih piram. Meunyoe ikeue bu bèk bu, likot bu bèk. Meuiman syahadat geutanyoe peuleueh kaôi-kaôi. Nyan munafék nyan meurok ngon soe meungon. Meuseu ngon teungku model lôn, nyan lagèe rama lôn jih. Meungon ngon teungku nyang saleh, nyan lagèe nyan cit. Geutanyoe yakin tu, beuleueh kaôi-kaôi, tapike aulia tujoh, padahai ka burông tujoh jih indria. Beuhati-hati. Jadi munafék. Nyan na lom salah saboh tanda munafék. Geutanyoe biasa kon na tadeungoe hadis, "Ayatul munafiqi salasun." Tapi na hadis laén lom neupeugah Rasulullah. Geupeugah lé Rasulullah, "Man lam ya'rif haqqa itrati." Soe nyang hana teupeue hak-hak zuriet lôn, lé Rasulullah geupeugah. Keuluwarga lôn, kheun Rasulullah. "Wa lam ya'rif haqqal Arabi." Hana jiteupeue hak-hak ureuëng Arab. "Wa lam ya'rif haqqal Ansari." Hana jiteupeue hak-hak keuwajéban jih teuhadab ureuëng Ansar. Ureuëng hana jiteupeue kiban keuwajéban jih teuhadab zuriat Rasulullah keu Habib-Habib. Depan na Said nyoe, tugaih geutanyoe, peue keuwajéban geutanyoe keu Said. Hah? Nyoe sinoe na Said, beuhati-hati droeneuh. Maka lôn tanyong bunoe na Said, nyoe na. Meunyoe na Said, payah lôn peugah tanyoe. Habib jaga droe. Said-said jaga droe. Lam tuboh droe meungalir darah Rasulullah. Geutanyoe nyang kon Said, beuhati-hati keu Said. Adak beubrok akai that Said, beuhati-hati. Ka. Karena hana muphom teuh hak-hak teuhadab zuriet Rasulullah. Hana muphom hak ureuëng Ansar, hak ureuëng Arab, nyoe hana keuluar daripada lhée macam neupeugah lé Rasulullah. Nyoe ingat beugét. Nyoe nyang lôn jak lawée nyoe, nyoe lôn peugah. Hana masuk politik. Untuk peuseulamat geutanyoe mandum. Karena hana jiteupeue hak keuluwarga Rasulullah sehingga beungéh keu cucoe Rasulullah, beungéh keupada para habaib. Nyan ureuëng nyang hana teupeue nyan sehingga geubeungéh keu keuluwarga Rasulullah lhée macam nyoe. Salah saboh daripada lhée. Nyang peutama, nyang beungéh-beungéh keu keuluwarga Rasulullah, keu cucoe Rasulullah, keu Habib, aneuëk zina. Na hadih nyan. Meunyoe kon jih aneuëk zina, munafék. Ka, ya talôn peugah bunoe munafék. Meunyoe kon munafék, jih kon aneuëk zina, kon munafék, tapi jih lahé jih geujimak mak lé yah jih watée mak jih teungoh meuhét. Kampa kah? Berarti yah jih geujimak mak jih watée mak jih teungoh meuhét. Sperma gobnyan rhot lam rahim peurumoh geuh, lahé aneuëk, óh lahé aneuëk nyan beungéh keu keuluwarga Rasulullah. Ka jeulaih? Nyan na sinoe? Ilong nyoe lôn peugah keu ureuëng meuiman nyoe. Yakin lôn nyang jak keunoe meuiman mandum, ka hana nyang munafék. Nyang kafé ka hana trok keunoe. Hah? Nyang aneuëk bajeueng ka hana trok keunoe. Meunyoe kon jih aneuëk bajang, munafék. Meunyoe kon jih munafék, geupeutreun langai lé yah hai watée mak teungoh meudarah. Nyang gob meuklok lom, nyang gob muphom. Nyoe sagai. Beuhati-hati. Bék meupuron-puron. Meunyoe Habib nyoe hana saleh, kon ureuëng além, ureuëng biasa. Kadang cit na batat-batat bacut. Tugaih geutanyoe buta, mahabbah, mawaddah. Sabab na ayat Al-Quran teuntang geutanyoe wajéb cinta keupada keuluwarga Rasulullah, na ayat Quran. Qul, neukheun lé Allah, "Qul, katakan olehmu, hai Muhammad." Kiban neukheun lé Muhammad, lé Rasulullah, "La as'alukum alaihi ajra." Tapeugah bak umat teuh, tapeugah bak sahabat teuh, hai Muhammad, "La as'alukum alaihi ajra." Hana lôn lakée ongkoh teuhadab droeneuh, bak droeneuh, hai umat, hai sahabat. Alaihi, di ateueh ba agama nyoe. Meunan geupeugah lé Allah Muhammad, peugah bak umat, peugah bak sahabat, "Lôn hai sahabat hana lôn lakée ongkoh bak droeneuh watée lôn ba iman, lôn ba Islam." Nyang keujeuet geutanyoe seumeubeuet hanjeuet lakée-lakée ongkoh. Rasulullah watée neuba agama hana lakée ongkoh. Geutanyoe bék masalah geujok lé ureuëng jok, nyan laén ceurita. Nyang bék geutanyoe teungku pih meunyoe lipéh jahé bak mata. Hah? Baca khutbah han tajak sagai meuseujid nyan pakon 150. Hah? Ban keudeh bak apa? Bak PT Ron tajak seubab 500, bubrang nyang kan teungku, bubrang, bubrang. Bubrang, meunyoe tanyong balong bubrang. Jak laju, hana peue harab seudeukah. Meunyoe geubri, alhamdulillah, hana geubri, Allahul Ghani. Allah Maha Kaya. Ka, ayat Quran bék meutajoh laén lé. "La as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Keucuali nyang na lôn lakée bak droeneuh, hai sahabat. Keucuali nyang na lôn lakée bak droeneuh, wahai umat nyang na masa nyan. Al mawaddata fil qurba, cinta gata, gaséh sayang gata, mahabbah gata teuhadab keuluwarga lôn, neupeugah Rasulullah. Nyan sagai nyang na lakée, bék tateunak-teunak Habib lé geutanyoe. Habib geujak keunoe u Aceh kon geujak meurampok. Nanggroe geutanyoe mantong luwah hana soe buka, geuduek Habib geubuka. Geubantu ureuëng peubeuet. Walaupun inoe na binatang-binatang makhluk di nanggroe nyoe nyang teueu Habib lagée eu musoh mai. Lhée macam. Binatang nyan nyoe kon nyang peutama, nyang keudua, nyang kon keulhée. Mudah-mudahan geutanyoe ureuëng Bugak hana roh, ureuëng Mukah hana roh. Meunyoe na adék-adék ye, dek Habib nyang bata-bata bacut, nyang biasa. Hah? Gimana peugah? Tapi geutanyoe teutap nyan harus bék neupeugah. Si Sayyid hanjeuet. Cucoe Rasulullah nyan. Laulaka lama khalaqtul aflak, seandai jih kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peugét langét dan bumoe nyoe beserta isi keduanya. Peue pasai tapeubeuet droe teuh keu cucoe Rasulullah? Nanggroe Indonesia hanyoe hana, meunyoe hana Rasulullah. Hana Indonesia, hana Amerika, hana donya, hana langét. Meunyoe hana Rasulullah. Hadis kursi. Apa beungéh-beungéh droe keu Habib? Ilong hana kon lôn peugah masalah keu Habib Rizieq. Beurangkasoe Habib hanjeuet. Ilong sama, peue Habib Rizieq, peue Habib Ahmad, peue Habib ateueh nama cucoe Rasulullah. Sama bak lôn. Meunyoe na keulompok nyang tham-tham bak lôn bék cinta neuh. Hai. Bék ka tham-tham. Hah? Ya peugah bék sayang, bék horeumat keu Habib. Meunyoe ma kah han kuhoreumat. Seubab kon syarifah. Tapi meunyoe ma kah syarifah kuhoreumat cit, Nazim. Hah? Ka trok macam-macam, macam-macam dum. Mita beugeulhom bala. Nyang ka jeulaih ayat Quran kah? Ka jeulaih? Ha. Neuingat. Bék itu nyang nunggu. Bék. Meumasalah uroe kiamat ngon Rasulullah. Lam hadis laén nyatakan, "Lau anna rajulan," seandai jih sidroe ureuëng agam, "Sa'ada bainar rukni wal maqam," peubuet haji. Fasalla, geuseumayang. Wasama, geupuasa. Wa mata, gobnyan meuninggai. Nyoe neudeungoe ibu-ibu. Wa huwa mubghidun li ahli Muhammad. Ureuëng nyoe beungéh kepada keluarga Muhammad, kepada keluarga Rasulullah, kepada Sayyid, kepada Habib, kepada Syarif, Syarifah, dakhalan nar, tamong nuraka. Sidroe ureuëng geupeubuet haji. Hah? Geuseumayang, geupuasa. Meuninggai geuh. Boleh jadi meuninggai watée geuwoe, boleh jadi sinan meuninggai, lheueh geutawaf, ka meuninggai gobnyan. Kondisi gobnyan berpuasa, kondisi gobnyan tawaf, lam até beungéh keu keuluwarga Rasulullah. Dakhalan nar, tamong nuraka. Maka bék beurangkaho. Maka bék beurangkaho. Tanoh nyang na tapak Habib beureukat, insya Allah. Bék. Lôn ulang, bék beurangkaho cut ngon keuluwarga Rasulullah. Keumudian lôn mohon para habaib sinoe jaga droe cit. Kamoe takzim keu droeneuh. Droeneuh bék jeuet keu Wahabi. Droeneuh bék jeuet keu Syiah. Nyan meunyoe na Sayyid nyang jeuet keu Wahabi, Sayyid nyang jeuet keu Syiah, nyan Sayyid salah jeuet ubat. Peugah laju, ilôn meunyoe droeneuh Habib, hormat. Droeneuh Habib, hormat. Meunyoe Syiah, musoh ku. Wahabi musoh. Droeneuh beumuphom, Habib-Habib beumuphom. Nyang lét indatu droeneuh i Meukah jameun, ikoh takue lé Wahabi. Wahabi tangoh nyoe hai patéh mantong na keuturonan Rasulullah. Ipike ka abéh ikoh. Rupanya hana le nyang seulamat. Koh seumeulih, yet. Iseumeulih. Walaupun ipeugah droe awak ikot sunnah, sunnah peue ikot? Wahabi kan klaim droe keu Ahlussunnah wal Jamaah. Habib-habib jameun po. Pane Ahlussunnah wal Jamaah Wahabi nyoe? Ahlil fitnah wa dhalalah. Nyan beumuphom. Nyan beumuphom deungon Wahabi. Maka ilôn peucrok mé awaknyan, ilôn puléh sakét nyoe untuk lé awaknyan. Leubeh brok that akai, brok that iktikeuet. Trok bak mak Nabi, yah Nabi, asoe nuraka bak jih. Pane na meunan geutanyoe? Nyang keunan ho nyang lôn jak singke lôn kawan nyoe. Dan ilôn meunyoe geupeugah, ben peugah-peugah keu Wahabi, han lôn jak. Teutap wajéb peugah ata nyan. Walaupun na nyang beungéh, ka keubeungéh lé. Peue masalah tu? Bék. Jadi nyan hina nyang hai tapike Tuhan raya 30 meter, lebar Tuhan ka meudub, warna kulét Tuhan ka moh, ha? Seukian bu treun u langét bumoe ka meujak, nyan hina nyang tapike. Nah. Man hafai Quran ma 30 ju. Nyang kareuna teupeungaroh ureuëng geutanyoe. Nyoe jamaah tabligh, nyoe laén lom. Eh? Nyang jamaah tabligh bék beurangkaho, na nyang lagée geutanyoe. Man daerah Lhokseumawe hana tom, nyoe troh jamaah tabligh keunoe, awak paham keunan. Nyan pareksa ilée, meupeugah droe dari Tamboro, neuteurimong. Nyan lagée geutanyoe ju, tarekat awaknyan tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah, saban lagée Abuya Muda Wali. Nyoe dari Tamboro, nyang jeuet teurimong. Teuma i Aceh masalah ureuëng jamaah tabligh, na nyang karu ngon peurumoh, tamong jamaah tabligh, nyang keuhinan na nyang plueng bak utang. Nah? Na nyang plueng bak utang. Hana boh ka, utang meuteumé tamong jamaah tabligh, plueng India keudeh. Beuthon di hana woe-woe. Jak khuruj. Nyan na cit. Na cit ureuëng bak tanyoe. Bak gob hana ureuëng-ureuëng peugawai-peugawai ka pansiun, ureuëng-ureuëng jeuneural lagée Thailand jeuneural. Na geujak u Aceh, na geujak trok Mudi. Jeuneural. Bék neueu Aceh, Aceh hase geutanyoe. Eh? Pandai tapike lôn Aceh. Ladôm meukawen peurumoh peuet, tapi meulasah. Ngon inong nyoe karu, ngon inong jéh karu, mandum karu, hana nyan. Hana peunutôh lé meukawen saboh treuk. Iji na peunutôh meukawen lôn, nyoe lôn peugah bacut ijazah, paleng lôn peugah. Nan toh cara meukawen dua bék karu, bék nyang aman nan toh. Bèk neuwoe lé ibu, bèk neuwoe lé. Iji meunoe untuk geutanyoe meukawen dua, na cara. Meunyoe lewat testing nyoe, aman. Ubit testing hana rayeuk. Cok aneuk asèe sineuk ikat bak ulèe éh. Lheueh neukat bak ulèe éh, teungeut neuneuk éh. Meunyoe teungeut neuneuk éh, hantom ikat aneuk asèe bak ulèe éh nyoe, nyan jeuet meukawen dua. Meunyoe hana bèk. Nyan keuh syarat. Kangking-kangking Iran teungeut, meugroe-groe teungeut. Lam teungeut nyan 56 boh neugara trok neujak sang-sang. Tapi meunyoe nyan hana lulôh, bèk. Bèk. Hana peue cuba-cuba meuhan nyang ka keumah nyoe. Hana ureueng inong nyang seutuju tanyoe, keucuali inong sakét. Meunyoe nyang sakét pih gohlom teuntèe. Peugöt droe bieng bak babah ubèe. Dah hana peue dan peugah dah nyan nyang keunyoe meunyoe geupeugah lé peumeurintah beuna surat izin bak inong nyang peurtama. Nyan ureueng lakèe surat bulu. Surat bulu jeuet tajok keu ureueng bulu. Hana mungken geubi lé ureueng inong nyan. Eh? Masak boh pana, masak boh manok lam jaroe. Keumudian seakan-akan tian dideungoe lé Siti Fatimah, seakan-akan Saidina Ali neumeukawen saboh treuk sang-sang kon masak, geupeugah dum lam seu-uem. Ipe abèe lam ié, ikheun basa geutanyoe. Lam ié ipe abèe. Mangkon aneh, eh? Meugadeng cangguek asap bu sijuek gu muda, bu sijuek masam. Ya? Syarat jih nyang keu lagèe? Nyang keu lagèe syarat. Ka, keumbali, geutanyoe bèk beurangkaho keu zuriat Rasulullah. Peugah lé Rasulullah, "Masalu ahli," umpama ahli lôn, keuluwarga lôn, "ka safinati Nuh," saban lagèe kapai Nabi Nuh. Nyan. "Man rakabaha naja," soe nyang ék kapai Nabi Nuh, seulamat. "Wa man takhallafa anha halaka." Ureueng nyang geutinggai droe han geutem ék lam kapai Nabi Nuh binasa. Nyang keunyoe meunyoe na habib nyang além, ikot gaya. Ikot. Nyoe na habib além, ikot. Hana além lagèe nyang peugah bunoe. Mawaddah, mahabbah. Nyan beujeulaih. Geutanyoe tasafi, geutanyoe dayah nyoe ureueng cinta keupada Ahlul Bait. Tapi nyang bèk jeuet keu Wahabi, meunyoe jeuet keu Wahabi nyoe masalah. Di kamoe hana meudeungoe droe jeuet meunyoe jeuet keu Wahabi. Meunyo poh droe han cit. Tapi nyang droe hana meudeungoe. Meunyoe droe jeuet keu Syiah pih kamoe hana deungoe. Meunyoe droe ateueh garéh Ahlussunnah wal Jamaah nyan teutap deungoe. Ka. Keumudian nyang keu lhèe, padub boh bunoe? Limong. Ka lheueh nyang keu lhèe, nyang keu peuet. "Wasyaitanu yudilluhu." Syaitan nyoe peuseusat geutanyoe. Nyoe hana tugaih laén, syaitan nyoe cit urusan peuseusat umat. Hana peue taharab keuhai peuseusat, teutap hana tugaih laén syaitan nyoe yudilluhu, peuseusat geutanyoe. Syaitan nyoe na dua macam. Na syaitanul jinni, na syaitanul insi. Syaitan nyang berbentuk jin nyan han deuh takalon. Han deuh takalon itu. Tapi nyang bahaya dah, syaitanul jin insi. Syaitan bentuk manusia. Nyan na nyang sampéng teuh. Na nyang saboh teumpat éh ngon geutanyoe. Na nyang saboh meja pajoh bu. Syaitanul insi. Manusia, tapi watak syaitan. Nyoe cukup bahaya ai peungeut tu. Nyang teurakhir, wan nafsu tunazi'uhu. Nafsu nyoe nyang seulalu ditentang geutanyoe. Nyan jeuet tabayangkan nyoe. Nafsu. Nyoe na tanoh, tanoh wakaf. Itulak lé nafsu tu. Eh? Nyoe aneuk bah tajok lam dayah keudeh. Itulak jih lé nafsu. Meunyoe inoe mungken ka agak laén bacut, meunyoe awai-awai thon-thon 80-an, meunyoe jak jok aneuk lam dayah geupike lé jih ureueng hana masa depan. Ho neujak, ya. Hai lôn jak keudeh u pesantren keudeh, u Samalanga. Nyan susah aju ureuëng. Oh, mé ho iba aneuk. Ho masa depan jih. Eh? Uroe nyoe ka laén suasana. Takalon pi di adik-adik geutanyoe kuliah S2, S3, buet bu ba LR tu. Kuliah S2, pekerjaan supir L200. Hana buet. Ka meubeungkak, ka sikula jai that-that, ka buet hana lé. Maka nyang jak-jak sikula, bék harab buet bak peumeurintah han seb. Jak sikula inoe mita cara geutanyoe beumandiri. Meunyoe meurunoe agama jak u dayah mantong. Jak sikula kedoktoran, eh? Ha, tapi beuleu jurusan. Eh? Memang teuh suasana lagée nyoe susah cit nyang jak kedoktoran. Jih, hana lé sabab ya cek di Indonesia nyoe inoe hana lé sakét laén, corona mandum. Eh? Hana lé sayang nyang spesialis gigoe pih hana lé buet sabab ka corona. Teuma tanyoe kiban teuntang corona nyoe, kiban nyang jipeugah lé peumeurintah. Jaga jarak, jaga laju. Ha? Jaga jarak, jaga jarak, pakai masker, pakai laju. Cuman, keunong bak tanyoe insya Allah han. Insya Allah han. Pakon? Itu kana virus bak droe teuh. Tajak u blang bajée nyoe 3 buleuen barô taran. Mulai trok u blang teuh lheueh boh seumula barô lah bajée ka. Teuh tawoe blang kan talak ju bak tameh. Talak laju ka. Nyan seupôt tasok lom, singoh tasok lom. Teuh jak virus corona, saya ju bai eu kana virus laén. Hah? Bék sampai meunoe lôn peugah tanyoe, himbauan pemerintah deungoe. Deungoe laju, hana peue-peue. Hah? Ha, deungoe laju. Ha, ka? Ha. Seubayang, beutoe-toe. Hah? Beutoe-toe seubayang. Ha? Nyang jiôh peue ngon sah ureuëng inong beujôh. Ha, hanjeuet ureuëng inong toe that ngon sah ureuëng agam hanjeuet. Doa wirid beutiga. Li khamsatun utfi biha nyan nyang gadoh virus. Jadi, nafsun tunazi'u, nafsu nyoe nyang selalu tentang geutanyoe teungku. Dan hék, untuk tapeutalo nafsu nyoe hék teungku. Ya? Sebab rayeuk geutanyoe, rayeuk lha, rayeuk kayée, rayeuk lha, keu ureuëng tuha, ubit kayée, ubit lha. Nyan meuseu ureuëng nyang na iéleumé, nyan cara nyan jipeungaroh lé nafsu. Nyang jeulaih nafsu nyoe meunentang. Dan meunyoe hana talawan, nyoe hai. Hai. Jadi cara nyoe, nyoe teuseurah bak geutanyoe. Tapi nyang jeuet tuwoe bak cara lawan nafsu nyoe teutap tapulang bak Allah. Eh? Karena nafsu nyoe memang makhluk Allah, geutanyoe berusaha untuk talawan ata nyoe, di samping tetap menyerah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab meunyoe geutanyoe mantong até asé dikendali lé nafsu, sapeue hana jeuet tapeubuet. Sapeue hana jeuet tapeubuet. Nyoe na niet teuh. Taneuk meuseudeukah, taneuk wakaf taneuk keu meuseujid. Iteupeue lé aneuk, ilarang lé aneuk. Iteupeue lé peurumoh, ilarang lé peurumoh. Ataupun cit droe teuh sendiri. Maka keunan kalau ladôm ureuëng kriet lagoe nyan. Malém-malém. Tapi kriet. Kaya-kaya. Tapi kriet, meuseudeukah barô meuseudeukah boh pisang teuka jak keurimu. Eh? Teuka jak keurimu geuhôi aneuk-aneuk yatim rumoh meuseudeukah. Tiong hai pajoh lé jok keu yatim dia. Nyan cit ka meunan, tanyoe meunyoe bak ibadat si, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Eh? Ya, bak meuseudeukah lagée nyan cit. Meunyoe bak pajoh, insya Allah. Dan bak pajoh hana hareuem ureuëng. Meuseu kan hana cit geupeugah pajoh khanduri hareuem. Nyang hareuem meukhanduri geupeugah kah? Meukhanduri bak ureuëng maté hareuem. Kan nyan nyang geupeugah. Kan geupeugah pajoh khanduri. Sang jareueng lôn deungoe pajoh khanduri. Nyang na geupeugah khanduri bak ureuëng maté. Ha? Hareuem. Pajoh na upu. Hana upu. Maka lôn peugah ngon Muhammadiyah bék karu-karu. Sebab Muhammadiyah nyoe sigoe-goe na Muhammad Amin, ibu sana. Na Muhammad Baca cit. Eh? Meunyoe ngon Wahabi hana kompromi. Wahabi cit hana jih meudike, peue na, geutanyoe meudike mulod pih hareuem, geutanyoe Samadiyah pih jeuet keu kafé. La ilaha illallah nyan syirik. Ureuëng kheun la ilaha illallah syirik, bid'ah. Meunyoe Muhammadiyah hana trok tingkat nyan, nyang sijauh lôn teupeue Muhammadiyah, maka bék riôh-riôh. Eh? Bék riôh-riôh, kiban cara. Nyoe kon acara jih lôn peugah kah? Ha, acara syukuran, nyan jeuet. Ha. Cuma masalah pajoh bu bak ureuëng maté, ata aneuk yatim, pane meucéh bak ureuëng maté lôn. Sampai salah cit ureuëng peugah. Meunyoe pajoh ata aneuk yatim, hana meucéh khanduri ureuëng maté. Khanduri ureuëng udeb, peunikah kai, beukawen kai, tapajoh ata aneuk yatim, hareuem. Hareuem. Ma ureuëng kadang beudaleh gata nyan. Ha, jadi nyan bék riôh-riôh. Eh? Meunyoe teuntang Wahabi beuhati-hati neuh. Sebab akidah awak nyoe memang melenceng. Akidah awak nyoe kon Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun awak nyoe hafai Quran 30 juz, awak nyoe radikal. Eh? Kaseb kejadian di Suriah, kaseb kejadian di Libya, bék teujadi bak geutanyoe. Nyan mufti nyang ibom moto lawét nyoe nah, ban-ban nyoe keunan mufti. Mufti Suriah nyang ibom moto ban-ban nyoe na geujak u Aceh dan na geujak bak lôn. Na lôn peugah bak gobnyan, "Syekh, aneuk muda kamoe meuheuet that jak bak droeneuh, jak mita syahid." Geupeugah nyan hana lahang syahid di Suriah. Nyan na lagoe. Kamoe pih hana meuteupeue peue soe-soe nyan. Nyang jeulaih kon aneuk Suriah geupeugah nyan. Nyan hana meuné tamong bak nanggroe kamoe, ipeugah karu. Meunyoe na mita syahid hana Suriah. Tapi meunyoe awak droeneuh Aceh neujak seumeubeuet, kamoe seudia teumpat. Awak droeneuh Aceh neujak beuet, kamoe mita gurée. Meunyoe na mita syahid hana. Nyan, langsong lôn tukang tanyong, lôn tukang peugah lagée nyan. Lagée nyan geujaweueb. Maka beuhati-hati. Sideh ka seuleusai prang dum sabe keudroe-droe, nyoe keuneuk tajo u Asia keunoe. Keuneuk tajo daerah keunoe, mudah-mudahan geutanyoe beuaman. Itu teuntang agama teutap lagée sot, berkokohkan pengajian-pengajian, wirid-wirid beutiga, doa-doa tolak bala beutiga, mudah-mudahan geutanyoe aman. Ono mantong tausiah dari lôn tuan, pun ada yang jawab lom. Jadi, ilôn nyoe hana jeuet, hana lôn jaweueb nyoe. Nyang paih, neutanyong bak lôn, nyang jaweueb Ayah Catrueng tu. Ha. Ilôn kon ahli pasang, ahli bongkar. Nyoe susah lôn, lheueh bongkar, meunyoe lheueh pasang ka meutuka laju. Bagian meunyoe ka suet bajée nyoe kan, bajée jaket karo buet keu u likot. Meunyoe icok lé ureuëng meurot, pike ka meutuka, ka meupusa apa, ka meubalek takue. Jadi, jeuet peusilakan tu, meunyoe hana jeuet lôn hana jaweueb. Eh? Ukeue soe acara inoe, Abi Zahrul? Ayah Sup. Oh, bah Ayah Sup. Nyan nyoe keudeh nyan, nyan teuh. Meunyoe ilôn hana. Ha, ilôn jih-jih mantong bacut. Bék keu nyang meuturi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, bagi ureuëng droeneuh nyang na berkeinginan untuk neuteumanyong, jadi na kamoe sediakan yang pertama kertas untuk tuléh, dan bagi panitia, tolong bak keunoe. Dan yang keselanjutnya yaitu jeuet melalui mikrofon. Nah, jeuet melalui mikrofon. Nah, gitu. Pan. Pak Ul. Pak Kerendah. Lu that ko? Lu baca. Keu be habéh hasil jauh belum. Meupadub boh dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama, ajaran dan pemahaman yang diajarkan oleh kelompok MPTT. peue na sesuai dengan ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah? Nyan ilôn hana muphom, meu-MPTT hana teupeue ilôn. Peue MPTT? Nyoe bit hana lé ikot perkembangan. Teuntang MPTT, ilôn nyan hana muphom. Teuma ata nyan lé geutanyoe kana lembaga resmi, ha, yang berhak memberi fatwa dan tausiah kepada pemerintah, ha, yaitu MPU, hana meucéh MPTT, beurangkapeue M jeuet, ha, beurangkapeue PDD pih jeuet, PDI pih jeuet, beurangkapeue P, kiban nyang kheun MPU. Meuseu lé MPU ka geuyue hentikan, ka geutanyoe ikot lagée peurintah MPU. Masalah peue na sesuai ngon Ahlussunnah wal Jamaah, mungken nyoe sesuai hana geularang lé MPU. Sebab nyang geularang lé MPU aliran-aliran nyang bertentangan dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Cuma nyang ubé buet, wallahu alam. Ilôn hanya ikuti MPU mantong. Nyan teuntang MPTT. Soal yang selanjutnya, Assalamualaikum tu. Kiban cara tabagi zakeuet keu ureuëng nyang mualaf atau orang yang baru masuk Islam? Peue na sama jatah zakeuet ngon ureuëng biasa atau mukmin muslimin? Nyang peutama meunoe lé. Geutanyoe pih mualaf meunoe, geutanyoe kan. Mulai phon geutamong Islam kana cuco-cuco mantong mualaf. Nyoe payah tateupeue lé, payah tanyan mualaf ureuëng nyang phon ban tamong Islam. Nyang iman gobnyan gohlom kokoh. Ka? Iman gobnyan gohlom stabil, supaya bék nyan tabi zakeuet. Keu zakeuet nyoe hana musti beusadom. Ha? Hana musti beusadom. Kadang gobnyan na padub droe tanggong jaweueb. Ha? Lheueh gobnyan mualaf, fakir lom. Ha? Nyang keu jumlah jih tabi hana musti sadom. Jeuet leubeh. Jeuet leubeh. Jeuet leubeh keu mualaf, jeuet keu leubeh keu fakir, hana musti beusadom. Pokok jih beuna tabi saboh-saboh seuneh, hanjeuet kureueng daripada lhèe droe ureueng. Lhèe droe ureueng nyan pih hana musti sadom. Ya, meunan. Ka, na lom. Kiban ka jeulaih kah? Soal yang selanjutnya, Assalamualaikum tu. Kiban huköm Teungku meuseu tasimpan atau tapinjam péng dari bank syariah, peue na desya teuh bank konvensional? Meunyoe bak bank meunoe jih, jiteupeue bèk teujeubak bak nan. Nyang masalah uroe nyoe, syariah. Syariah nyoe pih meunyoe ipeubuet kon syariah, icari ap sinan reuloh cit. Eh? Kaya? Bèk teujeubak bak nan. Meunyoe bank konvensional, sinyan ka bank, ai, inoe lawan daripada bank Islam kan bank kafé dah kheun. Tapi hanjeuet kheun kafé inoe, payah takheun bank non muslim nyang pih hampah. Ilôn dua macam, meunyoe kon bank syariat, bank kafé. Bak bank syariat ilèe, meunyoe beutôi ilôn pih hana muphom teuntang ileumèe bank. Meunyoe takeubah lé geutanyoe meudua laba maksud. Ateueh nama dua laba, beubeutôi, nyan hana masalah. Jeuet. Tapi ilôn sistem, ilôn na cit rekening bank syariah. Ipeugah meudua laba. Alah, na ibi laba keu lôn, hom lé usaha lé awaknyan. Ha. Pat laén pih hana, nyang kana ilèe syariah tameudoa nyoe beubeutôi-beutôi syariah, memang inoe teungoh digodok kah? Nyang masalah uroe nyoe karyawan-karyawan bank bak syariah pih hana muphom syariah. Eh? Teungoh geugodok inoe lé pemerintah kiban cara beuleubeh teurarah daripada neukeubah bank bak bank konvensional, leubeh göt neukeubah bak bank syariah, nyang leubeh göt bank droe, Bank Aceh. Adak ipeungeut, ka keuh ipeungeut lé ureueng Aceh. Meuseu teukeudi ipeuplueng bank péng-péng keunan, ka keuh ipeuplueng lé ureueng Aceh. Ha, daripada ipeuplueng lé gob. Ha, insya Allah han. Jadi meunyoe saran lôn, péng neukeubah bak bank syariah, saran bacut treuk neukeubah bak bank BPD. Sebab inoe di Aceh mandum bank ka syariah. Tapi nyang kiban nyang seubeuna jih syariah nyan pih lôn hana muphom. Ka keu syariah laju ilèe, laén na meunan. Eh? Cuma nyang susah bèk tanyoe dawa tanyoe. Ha? Hana lôn tiek gata lam nuraka, lôn pasoe lam guci. Ha? Meuseuuem teuh gata lam guci nyoe, payah ada cit. Ha? Payah tanyong bak ahli nyoe. Meunteuk lagèe nyan payah beuna ureueng nyang karyawan bank nyang tatu'oh geutanyoe. Kiban nyang seubeuna jih. Nah, meunyoe syariat hanya antai trok geutanyoe keunan, "Assalamualaikum, apa yang bisa kami bantu?" Nyang kon-kon. Lagèe ban-ban syariat nyoe kantor gubernur meutuléh ngon basa Jawa, kantor gubernur. Pane inan syariat. Nah. Jadi saran lôn lagèe nyan, Ibu. Eh? Ibu keubah bank bak bank syariat, leubeh gèt bak bank BPD, bah nyan le modal ureueng droe teuh. Nah, ka. Ya, semuanya dengan mikrofon, silakan, Lord. Semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia pada tu, bacut pertanyaan daripada yang tuan. Bagaimana yang dikatakan pekerjaan Allah Ta'ala untuk makhluknya? Lah, yang kata perbuatan baik dari makhluk, perbuatan jahat daripada makhluk, nyoe bukon sebab juga daripada takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini, sidroe manusia geupeubuet buet brok, rôh lam peubuet buet brok. Peu kheueh nyoe kehendak daripada Allah atau tidak? Ya, meunan cit perbuatan baik. Semua perbuatan, semua tingkah laku, semua pekerjaan, nyoe peu kheueh semua nyoe dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atau memang na terkaitan dengan sifat ikhtiari yang Allah Ta'ala neujok bak manusia? Nyoe mantong, Abu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak. Allahu khalaqakum wa ma taf'alun, wa ma ta'malun, ya. Allah nyang peugöt geutanyoe dan Allah nyang peugöt mandum buet geutanyoe nyang peugöt. Buet geutanyoe. Meunyoe hana iradah daripada Allah, hana rôh. Cuman dalam hal nyoe, buet gèt ngon brok Allah nyang iradah. Sehingga harôh tapeubuet lé geutanyoe. Cuman nyoe kan etika geupeugah nyang brok-brok nyoe han geubi bangsakan keupada Allah. Sebab peue lom geutanyoe na, geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, keu na geubi hak ikhtiari. Ha? Maka nyang brok-brok han geubi. Walaupun nyang seubeuna jih cit kiban kon, cit Allah nyang yue, Allah nyang iradah. Mandum Allah nyang iradah buet geutanyoe. Cuman nyang brok-brok nyoe han geubi bangsakan keupada Allah. Lagèe nyan sagai. Hah? Lagèe nyan sebab itu na hak ikhtiari. Hak ikhtiari geutanyoe pih neuiradah cit lé Allah. Cuma keupeue cit na zeub? Allah Taala peue nyang neupeugah, neupeugah keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe cok tarekat nyan, bak akhé kana, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ridha Droeneuh nyang lôn tuntut. Eh? Ka keuh kiban teupeugah geutanyoe hamba, eh? Geutanyoe hamba. Nyang peunteng geutanyoe nyoe peubuet nyang neuyue lé Allah. Nyang gèt-gèt tapeubuet, nyang neupeurintah lé Allah nyang gèt. Nyang brok neularang lé Allah. Walaupun nyang iradah nyan Allah, nyang tausahakan lé geutanyoe beubèk rôh lam brok. Inan sagai. Lah, inan sagai. Laén hana lôn jaweueb, brat nyoe masalah nyan. Ha? Ha. Iji etika han geubi nyan, lagèe etika nan doh lom. Nyoe kiban roh teupeugah sang-sang haba sek bacut. Geutanyoe han geubi bangsa, jaga adab. Meuseu taeu ureueng chik deuh. Ureueng chik nyang geuduek na sôk luweue meuseu. Deuh keumaluan. Meuseu keu ata ureueng agam kan boh kreh takheun. Teuma jeuet takheun bak yah, yah neutôb boh kreh neuh ka deuh ka. Mangka hana adab nyoe nyang takheun. Hah? Man salah ata nyan, hai sinyoe nyan, tapi hana adab, hana peugah hai jih ata lagèe nyan keu ureueng chik. Hah? Meunan cit teuntang buet nyang brok nyoe, han geubi bangsa keu Allah. Geubi bangsa keupada droe teuh. Sabab itu na hak ikhtiari. Ha, meunan sagai. Bèk beungèh keu Allah han treuk. Hah? Cit galak salah Tuhan peue iradah roh droe keu han jeuet meunan. Geutanyoe taba moto. Moto ka ipeugöt lé Jepang. Kana kaca spion, kana puta klakson, hah? Kana lampu sampéng, dumpeue kana. Jadi keupeue ipeugöt ata nyan, até tawét bèk binasa gob likot. Na rem bèk meurôh mupok gob. Teuma geutanyoe, ya Allah Taala kan lagée nyan ka neubi keu geutanyoe mandum. Beudôh geutanyoe ka hana meupucap, taleueb kaca spion. Hah? Tapinah klakson. Tapinah rem. Kham mupok. Jeuet dak peusalah Jepang. Hah? Ham bak mupok na. Ka tapeubeuet error keu Jepang. Cit gara-gara kah ka peugah Honda, ro-ro keu mupok. Mana jeuet peugah meunan? Salah geutanyoe. Itu karena tapike jalan Abu Syik geutanyoe nyan masih panjang nyan. Tajak bak nyang galak. Hai keupeue meunan jak bak jalan? Mai lôn jalan Abu Syik kubah jameun ho nyang galak lôn kujak. Keu salah geutanyoe. Nyan meunan kira-kira contoh. Tapi nyang paih nyan bak Abu Blang Jruen tanyoe. Hah? Ilôn lagée nyoe sagai nyang jeuet lôn. Nyan bak Abu Blang Jruen nyoe tauhid nyan. Ha, tapi tanyoe kan paih cit nyoe. Hah? Ha, lagée nyan, ya, lagée nyan mantong itu, menurut tauhid ubeut itu masalah. Ha. Ya. Pak ureueng inong lé. Hana? Dari ureueng inong, hana nyang kena dengan mikrofon. Nah, lanjut dengan bulan aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia dan yang terhormat pada guru yang bersama, yaitu Tunggul Bayi. Baca pertanyaan ulôn tuan tu, salah satu daripada rukun Islam yang lima, yaitu naik haji ke Baitullah bagi yang kuasa. Adapun rukun yang lain yang patut diikut, bila ada tinggal, mungkin secara kan haluan besar yang tidak peugahnya dianggap fasik. Maka bagi ureueng nyang tak mampu untuk geujak tanoh suci, alangkah baiknya kamoe lakée untuk waktu untuk kami jeuet untuk jelaskan kepada kamoe ukuran kekayaan sehingga kamoe ka wajéb jak tanoh suci. Dan bila pun kamoe ka mampu hana meujak, berarti pukon kamoe ka anggap fasik. Andaikan fasik tersebut nyan berjalan, berarti kamoe hana sah meudakwa di saat kamoe ka mampu hana meujak tanoh suci. Mungkin lebih kurang mana pertanyaan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, nyoe bah. Na kaya geutanyoe. Nyang peutama ilée, nyang treuk nyang bak Abu Laén tu. Kana péng keu ongkoh jak. Kana péng keu keperluan geutanyoe seulama sideh. Na péng tatinggai keu ureueng nyang wajéb nafakah. Kan? Bék geutanyoe jak haji, aneuk geutanyoe jak cue manok, boh manok keumarom gob. Geutanyoe jak haji, hana teupah peurumoh peuet. Sapeue dan kubah, jak kubah breueh siaré, bak pisang, u lam leumah. Nyoe bak breueh leuka ka peugöt beungoh, ka peugöt keu pulot. Siaré saboh dah kubah. Nyang pulot bukan teupeu, lagot 1000 saboh. Man siuroe 50 boh lagot, 50 ribèe ka gato ju. Hana geuteupeue nyang ujeuen, hana leupah cok geulupak ngon tot. Nyan hana geuteupeue lé ureueng agam. Inti jih, nyang peutama lagèe nyan kana péng untuk jak woe keu beulanja sideh, keu beulanja ureueng nyang wajéb nafakah nyang tinggai gampông, ka wajéb jak. Apabila ka wajéb jak haji, nyoe teuingat lôn surah Abu Tanah Mirah. Ya, teuingat lôn. Ureueng nyang ka wajéb jak haji, meunyoe hana geujak, hanjeuet peunikah aneuk. Pasék. Oh, nyang inoe tajak hana laju. Oh, nyang meunoe, tugaih setor. Nyang ihôi, ya, nyang ihôi. Kiban neupeugah teuma, kayôh jaloh, hana lé jaloh, ija kayôh keudeh inoe. Pasék. Ureueng jak haji, ureueng ka wajéb jak haji. Hana geujak, nyan pasék. Ureueng pasék, hanjeuet keu wali nikah, hanjeuet keu saksi nikah. Nyan Abu Tanah Mirah nyang peugah awai. Matan kitab ben tanyong, hadis pih han itafai teuh. Itafai hadis hana meusoe perawi. Nyang keurenan talo tanyong awak jih. Ha, ha? Nyan bahaya. Ka lheueh taseutôt nyoe, ternyata 20 thon treuk jak. Ka? Hana masalah. Oh, tanyoe peunikah aju ini, aneuk inoe jeuet. Peunikah aju. Cuma wajéb lom kan beuaman jalan. Ya, beuaman jalan, bèk na cok pajak-pajak. Ka keu pajak nyoe, pajak jih, keu macam tu. Nah, ya lagèe nyan kira-kira. Nyang beuhati-hati, nyang ka wajéb. Eh? Dan tajak haji nyang peunteng that ilèe meurunoe, Ibu. Meurunoe teungku-teungku ya agam nyoe. Meurunoe manasik, bak teungku neumeurunoe, bèk neupeumada ngon awak keu lakèe meu'ah meunyoe na peugawai Kemenag. Bak teungku neumeurunoe. Hah? Sebab masalah. Meunyoe hana beutôi geutanyoe tapeubuet haji nyoe. Neudeungoe lé. Salah saboh nyang nyoe kan tawaf ilèe nyang menentukan. Hana beutôi tawaf. Hana beutôi tawaf, boleh jadi cara tawaf hana beutôi. Cara tawaf nyang hana beutôi kan bahô wie geutanyoe, apa, Ka'bah kan lé bak bahô, kan bahô wie geutanyoe kan keu Ka'bah. Boleh jadi meuhadap, boleh jadi meulikot. Eh? Nyan saboh. Nyang keudua, hana suci. Hana suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Hana ie seubayang, ka hana sah tawaf. Ha, jamarah ka lheueh tarom bunoe. Ka lheueh lom jamarah, ka lheueh meugunting. Eh? Ka lheueh saboh tahalul tengok kah? Meunyoe gohlom tatawaf, mantong saboh tahalul treuk. Eh? Meunyoe ureueng ka lheueh rom jamarah bunoe, ka lheueh gunting ôk bunoe, meunyoe geutanyoe ureueng agam ka jeuet sôk pakaian meucom. Kah? Ka jeuet pakai bau-bauan, wangi-wangian. Kah? Tapi na nyang hanjeuet. Toh gohlom jeuet. Hanjeuet meujimak. Hanjeuet meunikah, hanjeuet teurimong nikah. Hanjeuet peunikah. Jadi nyang le ureueng nyang keuh reuloh bak tawaf. Hana beutôi. Hana beutôi. Watèe geutanyoe hana beutôi wudhu, nyan bèk ilèe tajak u haji ilèe. Inoe gampông jeuet. Maka pengajian tasafi nyoe payah peugah beudetil cara manoe daripada adat rayeuk. Leubeh-leubeh keu ureueng inong. Keu ureueng agam lagèe nyan cit. Meusé geutanyoe hana beutôi manoe janabat, hana beutôi manoe haid. Nyan geutanyoe ka trok watèe seubayang. Taseubayang hareuem. Hana taseubayang, dosa teuh. Oh, taseubayang hareuem, kiban hareuem. Manoe junub geutanyoe hana beutôi. Manoe haid geutanyoe hana beutôi. Wudhu geutanyoe hana beutôi. Jadi, maju keunak, mundur keunak. Taseubayang pih dosa teuh, hana tapeusayang, hana tasalat pih dosa. Meunan cit nyang tajak u Makkah. Hana beutôi cara meuwudhu geutanyoe, kan hanjeuet tatawaf. Ka tatawaf. Sehingga antée tawoe lé geutanyoe kareuna geutanyoe tawaf hana beutôi, antée tawoe haji, kan haji tapuwoe, peue cit tapuwoe? Ihram. Kan sama dengan dia kan mantong lam status ihram. Ureueng mantong lam status ihram, geutanyoe ka tasengaja seuré, "Ya Allah Tuhanku, nyoe antée tawoe tanoh suci, tapeunikah sinyak, tapeunikah aneuk dara." Adapun geutanyoe nyang agam, bah antée tawoe tanoh suci, tameunikah. Yah tuan hana muphom. Igat nyan mantong lam status puwoe ihram u Aceh. Karena pakon? Karena hana beutôi tawaf. Nyan tanyong solusi bak Abu Seunoe kiban cara. Bèk sampai lé geutanyoe, oh tawoe tanoh suci, bi lagèe lôn peugah bunoe, kon tapuwoe haji, tapi nyang tapuwoe ihram. Taruhlah hana tapeunikah aneuk. Tapi geutanyoe mantong muda that. Na lapan treuk lahé aneuk lheueh tawoe sideh. Walaupun hana trok bak tingkat dosa meuzina, tapi geutanyoe meujimak nyan mantong nyan kan hareuem mantong kah? Nyoe masalah. Nyan leubeh bahaya lom. Hana tajak u haji saboh bahaya, dosa rayeuk, malah jeuet keu pasék hanjeuet tapeunikah aneuk. Kah? Oh tawoe haji pih tajak karena hana dibarengi oleh ilmu pengetahuan, tawoe di haji geutanyoe pih hareuem tapeunikah aneuk. Ya kah? Hareuem lom. Hana sah lom. Meunyoe pasék na pat tadong. Na pat dong, na peundapat ureueng pasék jeuet keu wali nikah na peundapat. Na peundapat. Tapi meunyoe, maka beuhati-hati. Hanjeuet meunan-meunan jih, meunyoe meurunoe manasik hanjeuet meunan-meunan. Dan meunyoe seutôt abu teuh, abu teuh, seutôt beubeutôi-beutôi seutôt. Nyang teugiek pakat droe lé ureueng nyang pakat beubeutôi, droe na jeuet. Bèk pakat geutanyoe meuteui, nyang pakat tu nak sidroe ureueng sijuta. Lagèe ya umrah lagèe nyoe cit. Beubeutôi-beutôi. Ada nyang umrah lagèe nyan cit. Salah puwoe, salah cara tawaf, puwoe ihram. Nyan, meunan kira-kira jawaban baru. Di pihak ureueng inong na nyang ingin teumanyong? Nyang langsung dengan cara pakai mikrofon. Oke, video ulang. Soal yang selanjutnya tu, bagaimana hukumnya orang yang suka bersedekah dan wakaf, tapi dia punya hutang belum dilunasi? Ini meunoe, meuseudeukah nyan sunat, wakaf nyan sunat. Ya? Bèk ilèe peuglah utang wajéb. Peuglah utang ilèe. Peuglah utang ilèe. Nyan ingat, jeuet tasunat. Peuglah utang wajéb. Meunyoe hana tapeuglah utang, geutanyoe kana péng, nyan pih pasék cit. Peulambat-lambat bayeue utang ureueng nyan ka sanggob bayeue, tapi geupeulambat, geupeulambat, geubayeue pasék, tumbon lagèe hana jak haji cit. Jadi bèk cok keudeh ilèe. Keubah ilèe wakaf nyan, keubah seudeukah nyan, peuglah utang nyang wajéb. Bèk salah jiuban. Bèk salah jiuban. Dosa tu, pasék. Pasék. Ha, meunan. Ka? Bak peue lé ureueng, sabab meusigat that bak nan-nan ureueng wakaf. Tinggai keu Habib Bugak. Habib Bugak, ai nyan teuntèe saja. Teuntèe neuwakaf nyan utang-utang ka beureh. Ureueng malém meuseudeukah, ureueng muphom. Geutanyoe bèk meunan. Selesaikan. Meujak u haji pih, meunyoe gohlom bayeue utang, nyan tu bunoe tapeugah bunoe. Péng le, tapi na utang. Bayeue utang ilèe, ka glah dari utang nyan barô jak u haji. Teukeudi pun meuninggai geutanyoe. Geutanyoe le hareuta, meuninggai. Aneuk han jicok peurayeuk ilèe. Payah ikalon, peue treuk na wasiet yah. Payah selesaikan wasiet. Payah kalon padum na utang. Payah bayeue utang. Nyang leubeh daripada utang, leubeh daripada wasiat, nyan barô jeuet cok keu peurayeuk. Barô jeuet cok keu pusaka. Jadi meunan, sekian. Tiga treuk, bèk neuwakaf, bèk neumeuseudeukah ilèe meunyoe gohlom glah utang. Peuglah utang ilèe, barô tameuseudeukah. Ha, meunan. Bagaimana hukumnya Syarifah menikah dengan seorang ahwal, bisa atau tidak? Pendapat nyang muktamad jeuet. Jeuet, tapi saran lôn. Jeuet. Na pendapat nyang peugah jeuet. Ka? Tapi nyang lôn deungoe-deungoe meunyoe Abu Kuta, hana tem peunikah sidroe ureueng agam nyang biasa geujak meunikah ngon Syarifah. Dan lôn mohon geutanyoe bèk. Geutanyoe bèk. Syarifah pih jaga droe aneuk meutuwah. Jaga. Lheueh Habib-Habib pun Habib sah geumeukawen ngon ureueng tanyoe. Tapi utamakan ureueng droe nilai. Ima ladôm Habib inoe lôn ma. Lhèe ka geumeukawen, ma lhèe ka Syarifah. Na nyang meurumpok lôn, ma jeuet lôn peugah, nyoe meunyoe meukawen saboh troh ngon Syarifah, aku takat droe lôn. Lôn meukra na. Hanjeuet meunan. Hak mata kon meunoe geupeugah. Na Syarifah hana item galak, neupeugalak droeneuh. Galak. Jeuet peundapat muktamad jeuet meukawen, nyang lôn teupeue, tapi nyang leubeh göt bèk. Atra beunyan. Dan hék bak jeuet nyoe na proses. Meunyoe hana setuju wali, hanjeuet cit. Hana setuju wali. Hanjeuet. Mana nyang peugah banyak keu ubena Habib laén beusetuju nyoe pih hék that. Ét hana setuju wali droe mantong hanjeuet. Meunyoe geutanyoe jeuet tabeurangkat ét dua marhalah. Hana setuju aneuk geutanyoe tapeukawen aneuk, ibeudôh aneuk. Sinoe pih hana soe peunikah, yah geutanyoe pih han tem peunikah, adék geutanyoe pih han tem peunikah, meusidroe han tem peunikah. Jeuet ijak dua marhalah kah? Mustafa Kasar, iyup itahkim droe. Bak wali, bak kadhi resmi. Bèk kadhi balai geri. Balai geri silah geutanyoe awai kan, ku balai geri kan. Nyai kan pih hana, antai hana soe Cina buta, ka geumita ureueng laén peunikah, Cina buta ka nyai, meuh dengke. Bèk. Ilong hana setuju Syarifah meukawen ngon Kon Said. Meunyoe bak lôn nyang Kon Said bèk meukawen ngon Syarifah. Bèk. Syahid sabe-sabe syahid. Hah? Lagèe nyan. Meunyoe balong lagèe nyan. Abon Mukhtar Teupie Raya han tem cit. Han teujeuet. Han teujeuet. Adak sah pih han teujeuet cit. Bèk, jaga keuturonan nyoe. Jaga, nyoe peureulèe tajaga. Nyoe beda amphon geutanyoe meuseu ulèe balang, keupala rantang ngon po cut. Nyan laén ceurita. Nyan kon ata bak Allah, kon ata Allah jok nyan. Hana roh la as'alukum alaihi ajra, bal mawaddata hana roh. Tapi meunyoe ureueng nyoe cit ureueng mulia. Hah? Meukawen ju Makkah Habib-Habib, lhèe-lhèe peuet meukawen ju hana peue. Man sidroe ngon ureueng kamoe nyan ka, alhamdulillah. Hai kamoe kon peureulèe sibeuna cucoe Habib kah? Hah? Lagèe soe nyang paleng le meukawen, Saidina Hasan peue Husein? Mandua kah? Le that, lé ureueng nyang anti Islam peugah tiga that nafsu. Kon, ureueng inong geugrôp-grôp geulakèe meukawen, Husein meukawen ngon lôn, Hasan meukawen lôn peue, peureulèe geuneuk kandong nur Rasulullah. Ureueng inong geutanyoe lakèe beugeumeukawen, neumeukawen, hana peuweueh até ureueng inong lé Saidina Hasan dan Husein, neumeukawen hingga le. Hingga Habib-Habib trok bak geutanyoe man saboh nyan. Nyang kon Habib, bèk peuhabib-habib droe. Nyoe pih bahaya jih, padahai lamiet Habib jameun. Entah Habib jak keunoe, kadang na nyang sajan Habib nyan masyayikh. Lagèe Ayah Walid Nu. Nyan meusigoe ngon Habib, nyan masyayikh, gurèe. Ayah Walid, Walid Nu. Eh? Nyang Imam Keulayu. Gau, Ayah Walid, Nurul Zari bin Yahya bin Ali bin Abdul Rahman, aleh. Bin watèe ka dari Yaman. Masyayikh. Masyayikh. Ulama. Na nyang sajan Habib, na nyang lamiet geuba. Karena jih tinggai sajan Habib, ka jih Said. Ka iklaim droe Said inoe lé. Nyang pih le cit nyan, nyang masalah that bèk. Meunyoe kon Habib kon. Meunyoe Habib teutap Habib. Nyang hana patot bèk tapeupatot. Bak gaki eunteuk bèk taboh geunta. Nyang hana layak bèk tapeulayak. Bak gaki supak bèk taboh kaca. Meunyoe droeneuh amphon, ya amphon. Tapi meunyoe droeneuh ureueng peue keureuja lam blang amphon, bèk neupeuamphon-amphon droeneuh. Droeneuh ureueng jak u blang amphon, peue neupeuamphon-amphon droeneuh. Droeneuh kon Habib, tinggai bak rumoh Habib. Bèk yé-yé, kuyeue neuh meunyoe kuteupue. Ina hana lôn yé-yé, lôn yeue-yeue meunyoe kuteupue. Ya peuhabib-habib droe. Ha, hanjeuet, dosa peue nyan. Geutanyoe kon Habib, tapeuhabib-habib droe dosa. Ilôn watèe jak u Jakarta. Lôn pakèk kupiah lagèe kupiah Habib. Lôn pakèk ija ijo nyan. Habib dari Aceh. Di ureueng ba lôn rakeuek ya. Sampai meurumpok ék bak moto komando. Watèe ikeue i sana. Habib dari Aceh, Habib dari Aceh. Watèe woe bak rumoh Habib Rizik, Habib mandum ulôn. Habib, Habib ka keumah lôn ka. Watèe nyan roh geungeue laju, meuhana geupeugah Habib, han lewat keudeh. Habib dari Aceh. Teuingat lôn datang uroe nyoe, meunyoe lôn jak u Petamburan, lôn pih na haju kupiah nyang geupakèk lé Habib, ija nyoe, ija sajadah nyang ijo geupakèk lé Habib, han pakèk. Bèk salah gob. Eh? Na ureueng meusigoe jak ngon lôn, itanyong, "Kon Habib nyan?" "Habib dari Aceh." "Eh, marga apa?" "Sebenarnya kami di Aceh tidak perlu marga." "Eh, gai, mana marga sebab ke Habib?" Ya, meunan. Bèk. Lôn na Syarifah lam goe, ya? Na Syarifah jaga. Jaga, bèk. Neujaga beugöt. Jaga beugöt, ya, bèk le that peserta donya, geutanyoe Habib, geutanyoe Syarifah, beuleu lam dayah. Oh, tamong teuntara, tamong polisi, keureuja, jaga jati diri. Ha, bèk geutanyoe pakaian pih kon lagèe pakaian Syarifah. Eh? Pakaian beusopan. Nyang inti peugah beusopan. Beujroh, beugöt. Nyan, kah peuna lom. Ka selesai? Nah, baru. Dalam sembahyang, kenapa disebut Al-Muhammad dan Al-Ibrahim? Tolong tu jelaskan. Oh, meh. Gimana? Dalam sembahyang, kenapa disebut Al-Muhammad dan Al-Ibrahim? Wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bukan geubôh al. Nyan, hai, keluarga Ibrahim, keluarga Muhammad. Pakon memang keu masalah geuboh ah? Kan keu Nabi Ibrahim mantong nyang taucab seulaweuet nyan. Rahmat sejahtera keu Nabi Ibrahim dan keu keuluwarga Nabi Ibrahim mandum. Keu Nabi Muhammad dan keuluwarga Nabi Muhammad. Ka hana kiban meukeue, kan ya? Wa ala ali Sayyidina Ibrahim, maksud ka? Ha. Lagèe nyan peurintah memang. Lagèe nyan peurintah, kan hanya keu, maka akan beureukat nyoe Nabi Ibrahim nyoe. Eh? Ada Rasulullah kan dari keluarga, dari asal kan dari Nabi Ibrahim cit. Ha, maka meunyoe hana takheun seulaweuet lagèe nyan hana sah. Keu seulaweuet lam seumayang. Eh? Meunyoe seulaweuet luwa seumayang hana masalah. Cuma masalah tamah Saidina nyan, nyan leubeh göt. Ada hana tamah pih hana masalah. Tapi meunyoe wa ala ali Saidina, ya, wa ala ali Ibrahim, nyan tu, wa ala ali Muhammad, nyan mesti takheun kan? Soal nyang selanjutnya. Assalamualaikum tu. Peu kheueh jeuet sidroe ureuëng inong geupasah lakoe nyang profesinya cuma meukat sabu-sabu, mengingat harta nyang geumiliki hana hak milék karena dari transaksi jual sabu-sabu, maka lakoe watée nyan ka geukira gasien. Oh, meunyoe ka gasien jeuet. Jeuet. Meunyoe ka gasien. Tapi harus hanjeuet dua geuh. Nyan kan payah geujak bak kadi. Keuputusan kadi sideh. Sebab harta nyang ipo harta hareuem. Masa hareuem harta sah milék kah? Hana milék sama ngon. Nyan berarti jak bak kadi jak lapor. Hanjeuet dua geuh. Jeuet. Hai peue jeuet pasah aju. Leubeh göt meunteng bak lôn. Pasah aju. Nyang nyambut kah? Ha, meunyoe nyan buet, buet toke sabu-sabu. Ata ipo, cit hana buet laén, cit nyan saja ipo. Ka keuh cara pasah jih jak bak kadi keudeh. Peugah bak kadi, kadi nyang peuselesaikan, bék dua na. Nyan. Ata urusan pasah-pasah nyan hanjeuet dua teuh jih, beuteulibat kadi. Nyan. Kiban lom? Soal yang selanjutnya, bagaimana bahaya Wahabi? Hai bahaya Wahabi, akidah nyang reuloh. Meunyoe jeuet keu Wahabi, nyoe keuluar daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Akhé dak neupeugah lé Rasulullah, meunyoe Yahudi peucah 72, Islam peucah 73. Kulluhum finnar, mandum lam nuraka, illal wahidah, kecuali saboh, nyang saboh Ahlussunnah wal Jamaah. Ka. Peucah-peucah nyan na Khawarij, na Mu'tazilah. Wahabi hana meutuléh inan nyan. Khawarij na nyang ta-eu lam kitab Tuhfatur Raghibin hana Wahabi. Nyang na Khawarij. Khawarij nyoe nyang poh Saidina Ali, ya. Tanyoe nyang poh Saidina Ali Khawarij. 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 Meunyoe Wahabi nyoe Khawarij dikira. Khawarij zaman peue kheun? Zaman now. Awak Wahabi nyoe awak mujassimah. Nyoe lôn cerita lé. Wahabi saboh geurakan nyang ipeugét lé imperialis Inggris. Yahudi Inggris. Tujuan ipeugét Wahabi nyoe untuk peuanco Islam dari dalam. Jadi awai kon Saudi Arabia nan. Jazirah Arab aju. Pusat pemerintahan Islam awai Turki. Lé Wahabi nyoe, lé Inggris cara ipanco khalifah Turki Utsmani nyoe dibi senjata keu saboh gubernur di Najd nyang keu Muhammad bin Saud. Muhammad bin Saud nyoe jih gubernur. Ijok senjata lawan Turki. Inoe kan peureulée beuna tokoh agama. Na Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad bin Abdul Wahhab nyoe tokoh agama. Ipakai lé Muhammad bin Saud. Kerja sama antara Muhammad bin Saud dengan Muhammad bin Abdul Wahhab memberontak terhadap Turki Utsmani. Jadi awak nyoe awak mujassimah. Awak Wahabi nyoe Tuhan meujaroe. Tuhan meugaki. Malah rayeuk Tuhan 30 meter. Kiban han bahaya. Ya? Geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah kan mukhalafatuhu lil hawadis. Allah hana saban ngon makhluk. Awaknyan saban. Tapak gaki Allah bina ipeugah lé Basalamah. Raya that-that, hingga ka raya that-that hana taeu. Allah Taala meuhajat keu teumpat, geutanyoe hana meuhajat. Hana meuhajat. Awaknyan teutap peugah Allah di aras. Hah? Di aras. Teuma sipeurlhèe malam geutreun keunoe. Allah neutreun keunoe bumoe, lheueh nyan lom. Seudangkan donya nyoe puta-puta. Mugreb sinoe, baru bak geutanyoe ka mugreb kah? Di Makkah, gohlom baru poh, gohlom asa pih. Hah? Peuet jeuem seulisih kah? Jadi, asa, mugreb Makkah, itu ka inoe han. Ya? Hana sama-sama. Nyang pajan geuék, payah tatanyong Allah pat geutreun. Meunyoe geutreun di Makkah geuék pueng ngon jeuem Makkah, pueng ngon jeuem ngon watèe sinoe Indonesia. Nyan pih hana jeulaih. Jadi salah saboh nyang diiktikeuet lé Wahabi nyoe Allah Taala neutreun sipeurlhèe malam. Ya, Allah Taala meujaroe. Hah? Allah Taala na gaki geuh. Nyan lé. Nyan teuntang Allah. Meunyoe teuntang nyang lagèe lôn peugah bunoe, teuntang akidah haji keu Rasulullah, keu mak Rasulullah, mak Nabi kafé, ayah Nabi kafé, mak Nabi lam nuraka, ayah Nabi lam nuraka. Meunyoe geutanyoe hana meunan, sebab kekosongan antara Rasulullah deungon Nabi Isa 500 thon leubeh. Kosong hana nabi. Meunyoe hana nabi kiban, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kamoe hana meuazeueb saboh-saboh keulompok sehingga meukirém rasul. Jadi, zaman kekosongan nabi nyoe zaman fatrah. Hana rasul. Maka hana huköm. Di awaknyan teutap. Nyang keu ilôn nyang beungèh that-that keu Wahabi nyoe na teumpat bak ipeukafé mak Nabi. Bak ipeukafé ayah Nabi nyoe inoe dak jeuet na, meunyoe lôn soh hampah na. Nyang paih lagèe crot, bak crot lam blang na, dia macam nyang lagèe gam dah peuduek sigoe. Nyoe ideungoe, nyoe ideungoe. Deungoe, ideungoe keudeh. Nyan inan nyang reuloh that. Jadi bahaya that. Bahaya. Ureueng jak ziarah kubu jeuet kafé. Syirik. Ziarah kubu syirik. Ya? Geutanyoe jak peuleueh kaôi bak Teungku di Anjong, nyan jeuet. Ureueng tahlil pih bid'ah. Hana bid'ah hasanah awak nyoe, mandum bid'ah brok. Ha? Geutanyoe kan na bid'ah hasanah. Awaknyan teutap hana, mandum bid'ah brok. Tiep-tiep nyang brok lam nuraka, kullu bid'ah dalalah. Tiep-tiep bid'ah sesat. Tiep-tiep sesat lam nuraka. Nyang keuh hai kap. Pane na tiep-tiep sesat lam nuraka? Sesat toh. Na sidroe ureueng geuneuh jak u Banda Aceh, rhot u Geumpang, maén na rhot lam nuraka, dia rhot u Geumpang, sesat jalan, ka sesat. Ka sesat. Ka sesat jalan. Geuneuh jak u Geumpang, ka rhot u Banda Aceh. Maté rhot u Banda Aceh, rhot lam nuraka. Meunan kira-kira. Awak nyoe kan meunan. Meunyoe nyoe buet gét, nyan na pasti neupeugét lé Nabi, lé Rasulullah, pasti geupeubuet lé sahabat. Hana meunan. Dalam memahami agama, tiep-tiep buet nyang neupeugét lé Rasulullah, pasti buet gét. Hana mandum buet gét sempat neupeubuet lé Rasulullah. Meuseu lagèe mulod. Awak nyoe hanjeuet sebab Rasulullah hana peubuet, sahabat hana peubuet. Berarti buet hana gét. Itu kan meunan. Tiep-tiep buet nyang neupeugét lé Rasulullah, pasti gét. Tapi hana mandum buet nyang gét sempat neupeubuet lé Rasulullah. Nyan sagai. Jadi, meunyoe keu bahaya bisa menjerumuskan geutanyoe untuk lam nuraka. Bak tapeugah Allah meuteumpat. Meunyoe neupeugah lé Imam Syafi'i, soe nyang iktikeuet Allah meuteumpat, kafé. Allah neucok teumpat, kafé. Nyang meunan neupeugah lé Imam Syafi'i. Ha? Meunan, ada baca-baca kitab tauhid lagèe nyan. "Man i'taqada annallahi fi makanin." Soe nyang iktikeuet bahwa sungguh Allah na bak saboh teumpat, faqad fahuwa kafirun, kafé. Jadi bèk. Ha, bèk awak Muhammadiyah hana trok tingkat nyan jih. Awak Muhammadiyah hana setuju, mulod jih hana galak, Samadiyah hana galak. Meunyoe akidah lagèe geutanyoe hana peue-peue. Mantong sifeuet 20. Ha? Nyan hana masalah. Ya, meunan nyang lôn teupeue teuntang Muhammadiyah. Ka beureh? Na lom teuntang Wahabi. Hana itu. Ya. Nyan bèk yo-yo nyoe. Bèk yo-yo ban neudeungoe. Wahabi sesat menyesatkan. Kesimpulan, ka jeulaih kan? Wahabi dhillun mudhil. Sesat menyesatkan. Wahabi kon ahlu sunnah wal jamaah. Wahabi arti ahlul fitnah wa dhalalah. Tukang fitnah. Tukang fitnah. Walaupun droeneuh bajèe putéh ini itu dum ka, nyan lagèe luweue meugantung, akai-akai meugantung. Nyan luweue meugantung ka, lumpur meugantung jih. Akai-akai nyang sép. Akai-akai baneuk. Sabab inoe meunyoe luweue lewat keunoe, tamong nuraka. Padahai hana meunan, meunyoe angku, meunyoe bangga nyang tamong nuraka, jih hana meunan, tamong nuraka mandum. Cit jih sang-sang syeuruga nuraka bak jaroe jih. Sang-sang nakén kontrak ya hai ngon Allah Taala, nyang keupaléh dah ureueng. Ha? Bah nuraka pane jeuet beurangkaho. Ha? Ka soe nuraka, ka soe nuraka, ka dakhalan nar. Hana spesialis nuraka jih. Ha? Spesialis bid'ah. Ha. Bèk beurangkaho. Pulom Habib-Habib. Bèk sampai salah jih ubat, jih. Adak hana malém, ha? Peue keu geutanyoe, peue keu Habib. Hana malém ka hana kiban beugalak, nyang keu Wahabi ngon Syiah bèk jeuet. Ka jeulaih ka? Hana malém ka hana. Oh, awaknyan ya hafai Quran 30 juh, hantai neudawa hana jeuet. Hantai peugah lé, ikei nyang ka peugah han kupatéh. Teuma teuh dali baron, dali balong hana. Teuh dali nyang pat parang nyang na, peue nyoe? Ka beres ka? Hapi dalai puntong ju, hanjeuet patéh-patéh. Ada ha, bi keterangan hanjeuet patéh. Eh? Oh, lagèe dawa buta, peue teubleuet that, meunyoe teubleuet salah. Meunyoe ureueng buta mupok bak mé, hana masalah. Nyoe kah nyang teubleuet mupok bak mé. Eh? Mata keulagak jumoh tu kan, teuka baca ayat beutôi, tapi penempatan ayat salah. Ya, kalau peue lom kawan nyan, kasih nyan kawan nyan. Jadi hukumnya. Soal yang selanjutnya, Assalamualaikum, Tuan Yang Mulia. Yang seharus jih taboh zakeuet nyan harga modal atau harga jual? Nyan nyang paih that neulhok ju ata Abu Mudi peugah. Nyan bèk lé tanyong balong. Neucok ata Abu Mudi peugah nyan nyang paleng klop. Daripada le-le teungku nyang peugah, cok pedoman ata Abu Mudi peugah. Eh? Nyan soe nyang tanyong teuntang zakeuet nyan lôn jaweueb. Hana kabuet lé nyan, dicok pedoman lagèe ata Abu peugah teuntang boh zakeuet kah? Assalamualaikum, Tu. Kalau ada habaib dihina, dicaci atau dimaki, malahan didiskriminalisasi, bagaimana atau apa yang harus kita lakukan? Nyang peutama ilèe keu geutanyoe. Geutanyoe beucinta keu habaib. Nyang keudua, nyoe na ureueng jak fitnah-fitnah, wajéb bèk tapatéh. Wajéb tabela nyoe. Na ureueng jak fitnah-fitnah keu habaib. Nyan wajéb bèk tapatéh ata jifitnah. Dan wajéb inoe tabela keuluwarga Rasulullah. Ilôn hana tem nunggu. Ilôn ka lôn wasiet bak aneuk lôn. Aneuk lôn, nyang peutama ngon Habib. Hana sa, bèk that kamoe habéh. Ka mundur laju. Nyang keudua ngon aneuk Abuya Muda Wali. Ngon cucoe Abuya Muda Wali bèk. Cucoe Abu Kurkale bèk. Cucoe-cucoe ulama meusangkot-sangkot ileumèe bèk. Masalah jih brôk akai, cucoe ulama ka keubrôk akai, tapi bèk sampai tameulhö ngon jih. Han, bèk taikot mantong. Nyoe tateupeue nyang ka lé lagèe geukeubah lé ureueng chik di ulama nyoe. Bèk taikot. Tapi bèk lagèe haba bunoe cit. Jadi keuwajéban geutanyoe untuk tabela para habaib cucoe Rasulullah daripada fitnah-fitnah. Ha? Tabela ngon keukuatan, tabela ngon doa. Takonter haba ureueng nyang fitnah. Nyang keuwajéban bak geutanyoe. Hana sempurna iman geutanyoe, sehingga geutanyoe meunyoe gohlom tacinta keu Rasulullah, melebihi daripada cinta keu droe, keu ayah teuh, keu aneuk teuh, keu manusia lah, laén. Meunan cit keu cucoe Rasulullah. Ha? Bèk sampai geutanyoe, na that na hadis nyan. Ha? Bèk sampai geutanyoe tapeusakét até Rasulullah ngon cara tasakiti cucoe Rasulullah. Maka lé geutanyoe Aceh hana bicara, Teungku. Bèk na deungoe meunyoe na keulompok-keulompok nyang anti Habib, bèk deungoe. Teutap geutanyoe peumulia Habib, bela Habib, ubé ék tabela. Beurangkasoe mantong. Beurangkasoe mantong Habib. Peue keuh Habib di Aceh, peue keuh Habib di luwa Aceh, peue keuh Habib di Indonesia, peue keuh Habib di luwa Indonesia. Ateueh nama zuriet Rasulullah di donya nyoe meunyoe meuturi geutanyoe, nyang peureulèe bantuan geutanyoe tabantu. Peureulèe pembelaan geutanyoe tabela. Kan gua? Ka beres? Soal yang terakhir, yaitu bagi ureueng inong nyang ka lheueh meunikah, kiban huköm sidroe ureueng inong nyang halangan meumasak nasi untuk suaminya? Ka ureueng meuhalangan hana masalah, tagun bu ka, pajoh-pajoh bu jeuet. Jeuet, hana masalah. Hah? Ka hana masalah ureueng teungoh haid. Halangan meuhaid ka? Trok buleuen ka? Ureueng teuka buleuen. Peue jeuet magun, hana hareuem magun. Hana hareuem, hana hareuem magun ureueng teuka buleuen. Jeuet. Dan meunoe pih teuntang tagun bu nyoe pih geutanyoe beumuphom, nyoe lôn peugah bacut. Nyoe keu ureueng agam ilèe. Nyoe beuneuteupeu bahwa ureueng inong hana wajéb tagun bu geutanyoe. Deungoe beugöt ilèe, nyang ureueng inong pih neudeungoe beugöt, beuhabéh-habéh. Ureueng inong hana wajéb tagun bu geutanyoe. Ka? Hana wajéb rhah bajèe geutanyoe. Hana wajéb bi susu aneuk geutanyoe keucuali phon sagai, susu laba. Sipeue sagai nyang wajéb ureueng inong teuhadab suami? Hah? Urusan keuleumbu. Urusan keuleumbu. Teuh bukti, nyan na keujadian, nyang neudeungoe beugöt. Saidina Umar. Saidina Umar, Amirul Mukminin. Ayo, khalifah kedua. Bak saboh uroe geujak sidroe ureueng agam bak rumoh Saidina Umar. Geubri saleuem. Hana soe seuôt. Geupeutroe ureueng agam nyan bak rumoh Saidina Umar. Geudeungoe treuk, rupanya Saidina Umar teungoh geurapa lé peurumoh geumeukuboh-kuboh di babah, basa geutanyoe. Geutahe ka. Geuteubiet ju. Trok geupike, geupike lagèe nyoe, nyoe tajak. Lôn pike peurumoh lôn lagèe nyoe. Rupanya leubeh brat peurumoh Saidina Umar. Antée trok bak pintoe geureubang, neuteubiet Saidina Umar. Neujaweueb saleuem meunoe, "Hei, hai syedara lôn, keunoe tabalek lé, peue na bah?" "Meunoe, Amirul Mukminin. Lôn jak bak droeneuh. Lé rapue peurumoh lôn kuat that pép-pép. Lagèe radio kontak hana leuen-leuen." Maka na ureueng inong nyang hana leuen-leuen. Tapi bèk salah droeneuh. Biasa ureueng inong nyang pép-pép buet bèrèh. Nyoe ka? Dapu bèrèh, WC bèrèh, trok bak ampu manok bèrèh. Gleh keudroe-droe bèrèh. Nyang hana pép-pép, nyan hai tapike biasa. Bak dapu meukeuluduek, bajèe pih bajèe nyan, bimpeue iték pih ngon bajèe nyan, tagun bu pih ngon bajèe nyan, daster, ya. Teumalam pih ngon bajèe nyan. Ureueng seungab, hana sapeue, pih nyan pih hék di cit. Biasa nyang pép-pép. Radio kontak. Buet bèrèh laju lumpu. Lakoe ka trok u keudè, kan mantong pép-pép. Eh? Mantong bron, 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 bron. Padahai linto ka trok u keudè keudeh. Eh? Ipike lé aneuk miet sampoe rumoh, peue ka sakét keu kak, eh? Padahai ka meunan. Ka. Nyang keu lôn jak lôn lapor peurumoh lôn brat that. Man trok keunan lôn kalon peurumoh droe pih leubeh brat nibak peurumoh lôn, ka keuh lôn atrek laju peue tapeugah man lôn kira. Mantong talo lôn. Hah? Pike talo lôn, rupanya meunang lôn droe. Ya, dudoe neukheun lé Saidina Umar, "Hai syedara lôn, tasaba. Buet nyoe siat sagai. Ilôn peurumoh lôn lagèe nyan, tapi lôn saba, pakon lôn saba?" Nyang peutama, irah bajèe lôn. Igosok bajèe lôn. Itagun, ipeugöt ruti, pane bu ideh. Hah? Ipeugöt kupi meuseue. Ah, nyan ibi mo maneuk. Mamandum nyan nyang ipeugöt lé peurumoh lôn hana wajéb ateueh peurumoh. Tapi ipeubuet, maka tasaba. Ka jeulaih kah? Nyang keu jeuet bèk karu-karu ngon peurumoh, apabila tanyoe tapuwoe eungkôt bacé, Tayue tagueng kuah pliek, rupanya watèe masak ka kuah lemak. Ha, kiban tapeugah teuma roh tameukawen ka ngon Aceh. Ataupun roh ngon aneuk Aceh, tapi Aceh lelap. Aceh geurob, kubah daroe cok dagob. Ha? Nyang peurtama basa Aceh hana lé, hana jeuet ni. Nyang keudua meudugoe hidong peugöt. Roh aneuk teungku. Aneuk teungku kaya-kaya that, aneuk peue? Pejabat. Ata ladôm meunoe pih aneuk abu nyang jih-jih hanjeuet magun cit. Ha? Nyoe, aneuk pejabat pih hanjeuet magun, aneuk keuchik jeuet. Inoe bak sampai aneuk keuchik pih hanjeuet magun. Ha? Aneuk teungku nyang rayeuk-rayeuk, nyang treuk, hai, biasa hana jeuet magun aneuk ureueng ramé. Nyoe aneuk teungku imum beujeuet magun. Ada aneuk abu-abu pih beujeuet magun, ada aneuk bupati pih beujeuet magun. Walaupun magun nyoe hana wajéb ateueh geutanyoe. Lah. Bèk karu. Seperti meunyoe peurumoh geutanyoe hana jeuet magun, bèk salah. Bèk karu geutanyoe ureueng agam. Ha? Sebab ureueng inong hana wajéb tagun bu keu geutanyoe ureueng agam. Ka jeulaih kah? Nyang kiban ureueng inong, cocok kah? Na cocok. Huköm agama lagèe nyan, tapi meunyoe Aceh hana pun hana peulikak nyan keumah nyoe. Itanda nyoe. Itanda. Ha? Meubu hanjeuet tagun. Sayur tagun kuah lemak, kuah pliek masak, kuah lemak, nyang jih-jih peugah nyang keu Indomie. Nyoe tagun kueh, tapeugah kueh nyang keu agar-agar jih. Meudugoe hitong peugah. Meubukulah, keuneuk hana jeuet lé peugah, inoe bukulah ureueng. Jadi, Saidina Umar saba. Soe mantong ureueng agam geusaba kareuna peurumoh gobnyan cerewet, pahala neubi lé Allah lagèe pahala neubi keu Nabi Ayub. Kiban pahala neubi keu Nabi Ayub? Nabi Ayub ka iprotes lé Iblih. Peue keu han ék puasa, apa? Peue keu han ék ibadat? Le aneuk, le peurumoh, le harta. Eh? Sehat badan. Kon saboh-saboh. Nyang peurtama ilèe peue nyang neucuba lé Rasulullah. Ka jeuet. Si Iblih. Jadi, ubé na apa? Keubon kurma, mandum mangat tutong. Ubé na binatang teunak, mandum maté. Mantong ipeugah, oh, na aneuk, neujungkal, jungkal apa? Jungkal balek. Eh? Peue jungkil balek dah tu? Neubalek, apa? Meuligoe Nabi Ayub nyan, rumoh lam tanoh keudeh. Aneuk mandum meuninggai. Mandum meuninggai. Oh, mantong sehat badan. Idong Iblih bak teungoh sujud Nabi Ayub, ipluh lam idong, lam punyueng, sehingga, apa, mirah masak tuboh Nabi Ayub. Masak sehingga luka, gata-gatai, sehingga nyang na tinggai até. Eh? Sehingga Nabi Ayub nyoe dikeubah lé ureueng inong mandum, nyang na seutia ngon Nabi Ayub soe? Siti Rahmah. Nyang laén mandum plueng. Watèe Nabi Ayub ka keunong cobaan bak Allah Taala nyan. Jadi, meunyoe geutanyoe tasaba nyang lagèe nyan rupa, ureueng inong teumeupèp-pèp, pahala lagèe pahala Nabi Ayub. Teuma meunyoe hana jeuet magun lagèe haba lôn peugah bunoe. Bèk tapeubengeh rugoe kah abu keuh, ureueng chik keuh, ulama rayeuk, hanjeuet keu magun, hana wajéb. Hah? Oh, rugoe kah aneuk nyoe hana jeuet keu magun, hana wajéb peurumoh geutanyoe magun bu, tagun bu keu geutanyoe. Item tagun, alhamdulillah. Hana wajéb ureueng inong tanyoe apa, rhah bajèe geutanyoe. Geutem tagun, alhamdulillah. Tapi bèk salah, Bu. Sibarangkasoe mantong ureueng inong geurhah bajèe suami. Lagèe nyan gleh bajèe suami, lagèe nyan gleh dosa. Rhah. Rhah keudroe. Bèk yue rhah bak peumantu, leubeh-leubeh bagian dalam. Eh, trok bak luweue kolor lakoe yue bak rhah bak peumantu, tapeugah teugalak gob keu lakoe tanyoe. Ata lagèe nyan bèk. Oh, masalah geutanyoe pocut, silop cingklot, ka masalah silop manyang cingklot, ka keucingklot. Ata lagèe nyan bèk, rhah keudroe. Dan geutanyoe agam seumeunaji jih tarhah keudroe teuh, bèk tayue peurumoh teuh. Peurumoh geutanyoe ka lamiet teuh, peurumoh geutanyoe ka lamiet geutanyoe, ka peumantu geutanyoe. Nyan permaisuri. Nyang keujeuet Arab ka lagèe nyan. Ureueng inong Arab hana buet sapeue. Beukana pembantu, beukana rumoh, nyan Arab. Eh? Ha, maka le that ureueng ka lewat pajak lom baru hana meukawen. Karena preh nyang ka siap. Man pat siap mak. Ha, jadi, walaupun hana wajéb, tapi ukuran geutanyoe Aceh, meunyoe ureueng inong hanjeuet geutagun bu nyoe masalah. Meunyoe meunan nyang bèk karu rumoh tangga, ha, meurunoe ureueng inong. Oh, ka meurumpok lagèe nyan ureueng agam, beumuphom. Beumuphom bahwa tagun bu hana wajéb terhadap ureueng inong. Ha, maka PKK nyang berfungsi. Ha? Beuleu PKK tamong ibu-ibu cara magun. Kuasa meukureueng meujeuet. Nya putra lom. Ka selesai? Ha, jadi ka selesai, lôn lakèe meu'ah. Nyang pertama mulai dari ceramah cara jaweueb nyoe nyang hana berkenan, nyang teuntang tauhid bak Abu Manan tadi. Ha? Ha, tiga treuk, geutanyoe terhadap zuriat ulama. Ha? Leubeh-leubeh zuriat Rasulullah. Meunyoe zuriat Rasulullah, zuriat ulama nyoe, meunyoe gobnyan hana alim, tapi bèk mengurangi rasa cinta geutanyoe, karena Abu Syik geuh ulama. Leubeh brat lom, meunyoe ureueng nyan habib, ureueng nyan syarif, ureueng nyan syarifah, nyan meunyoe ureueng nyan hana alim, hana saleh, nyan teutap geutanyoe rasa cinta. Tapi meunyoe ureueng nyan alim, ureueng nyan saleh, di samping mawaddah, mahabbah, qudwah. Bèk na lam até geutanyoe beungèh keu Ahlul Bait, sabab lagèe lôn peugah bunoe, bèk sampai na taseumayang, na tapuasa, tapi na lam até geutanyoe beungèh keu keuluwarga Rasulullah, geutanyoe akan tamong nuraka. Nyoe nyang dari le-le lôn peugah, nyang payah neuingat nyoe saboh, nyang keudua beuhati-hati terhadap pemahaman Wahabi dan Syiah. Mari sama-sama kita baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.